O lea ua uma na sa le ave o. Wa tāpā fo i tūlia i tatā. O le whaapolo ma le whaasangi a o se vi inga o le atua soifua. Pei o nā alo whaiva i ai au na tatofia le atua i so o se whatata puai. Ai mese o le atunu o Samoa i le neia sopa i o le alii. Whaamalo le tautua i le atua. Malo fo i le ono sai. O lea fo i wa tātou toi whiloa i le tātou porkalame masani ai. Lea so Samoa mua o me. Aso whaalua whelua lima. Tālo lava. Le maotau Samoa vi ingo le atua mana au nanga masani. Tu sa o atu i pitu wioli sini au se tālia. Ba alua ma le kouwha mo le ata noa le Tilsa Crichton ma le au nanga. Se sau noanga mai le afionga le taitai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea, susunga le apostolo, fo ma i o le tamau ahinga, fo ma i o le polkiki, fo ma i o le tūla fono, taita i o le vaenga whaai pui i a taua tangata Samoa. Susunga ia tuile e pafatia lofa awe lua lupe soli ai lo fianga lo male mana na ioti ai ono, Dr. Sailele Maliele Ngaoi. Fitalenga ia multalo male whaai rawi loa tato company telefoni o DTCR, ia au nanga whaamanuianga mo le mamalo le atunu. Si mea atunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero tato pokalame. Le afionga ile li whaipulo le tu malo fale ata tolu. Tō whale ala le pule. Le afionga ia fe pule ai. Matafeo tu puola tu au pepe le ala le au loto le ala le manu o rimoni a iafi. Aso soifua ma aso whailonga ina le mamalo le atunu i whai unga o masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua i pei o nalangi ina le telo au whai pese mai Samoa, New Zealand ma au se tālia. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i mwhaatalo whai au natitofia le atua i so se whatatapuai. Whaamalo lava mo ngā luenga whitao le ne yaso. Le whawhiangainga le mota Samoa vi ingo le atua Reverend Esau a sora viena le anama le whalitua ia pulasi ma lo whaftaitele e lau sunga le whawhiangainga mo le fola ina o le tala le lei benga ta whailangi le lei tai ao. Le fionga i le aki epikopo a fionga mo se setui a fionga i pātele le pa i o le tu ai ngasama le mawalungo le kalesia katoliko. La wafionga le presidente o le Kalesia Metotisi, ma le presidente o le Auso Fealofani, no fo asea sunga i tausi matanga luenga ma le Kalesia. Ia me se fo le saufa inga tamama tina malo lo malo me se le mawalunga le Kalesia Metotisi. Sunga di toi ina taitai o le Kalesia Metotisi Samoa so fatasi, Reverend Sione Tauleota. Fatalo taitai fono le Kalesia e fakasa. Le nofo ato i ina, susunga i whawhiangainga ma le mawalunga o le Kalesia e whakasa. Susunga le toi ina o le Kalesia la mo sato e fuata ina, Reverend Tele Tausanga. Ma lo so i fua manuia i au nam faltua le Kalesia AOG le i tupalangi Samoa. Lau sunga pasta visita felava i a mosa ma vai tamasohali i. Pasta sanga le tuile epa mawhai upu. Pasta whaatiri matulino si Samoa ma le whalitua. Reverend Awatama Tawhaiona ma le whalitua i a Katenari. Pasta tole a fua Faraniko. Pasta i a Kopolama ma le ahinga. Pasta moana tulolo kapeteni poloka i vau ma petala. Whatalo whale Kalesia a sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma saipeti o le Kalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia o aso ngata ai, lau sisunga le epikopo si anava te evita ki oa si anava ma Jacinta. Moli maua i ova le Kalesia so whaata si kanana fau, o a uma e Kalesia o ala tua ili tapua inga Samoa ili atua wa le maua swafa ili nei tūla o le fiafi, le anganga whaaloalo e wha maalofa i o le whaiva. Le sau wha inga tamama tina maalo lo manu maalo o e Samoa i a sale ngā su o le tae au, le fita ma le whaingata o le ngā luenga tāla ai Reverend Tavita Roma ma le whaitua i a tailua Roma ma lo lava le soifua manuia e le umalava la leo o lua mātua whaaleanganga. Reverend Sava Iloto ma le whaitua i a Peri Seloto, Reverend Muli Anga Stele Soti ma le whaitua i a Potafou,
Le tina malolo manu malo ya pe vita tua ma wese aso fau mui longo tai au muli pola fa leo manu sama inaya kasa lau tele to malatai fa malo lava soifua manuia e fa feiloa i leo sina si o tatou watu nu ina i tamama tina mātitua malo le tapua i malo fo i le ono sai le soifua matua o lo whianga i pea. Ai meise o le tau mia i le falaefu ma le apulpulsia o tō whanga i so se maota ngase so se maota malawa o lo tausia i le tele o le soifua ngase o marua le atunu tau ia ina ianga le le atua malango maluina o tauta o tonga tinga ile nei fo i tūla o le fiafi. Si o tātou atu no pele o Samoa o lo iai ainga wō mai e masani la wafionga i le ao mamalu. La wafionga le tuia ana tui male al ifano ma le toa so ala wile lua malong masiofo. Le pa i o ainga matama le usonga pule matumua i tu au ma la taua ainga le tai ma le va au fonoti. Tapua inga si o tātou motu mai sa i asua ma le vaifanua fufoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sahelua. Le afifio whaatu i to fale ula lau nam tasi maupu ya te ole motsa. O oe mal tu la fono i la wafionga le sa ole o tasua tele tu fele. Ma le afionga i le fale tua i asu a vive mpifem tu fele. Whawheloa i la wafionga le tai sili. Tai o le vaenga whaupwhai e pui a ia tawa tangata Samoa. Lau zisunga tu i la epa Dr. Sailele Madialenga oi ma le fale tua i a Chilen. E me se o le mamalu i tupu mai e o le vaenga whaupwhai lau. Fionga i le whipule, le sui taitai a la uofo pia, ia me se fo i oli i mai tamaitai whipule. Whaftai fo i le HRPP supporter, se lango malo sinei por kalame. Malo lava le ona sai la ua fionga le professor tau whamanino ai o le fo mai o le tamau a inga. Fionga le komiti tu mau le kalesia me totisi. Fai la unga wha maoni o le tala le lei. Fai a unga sinia le tato University Samoa Professor Dr. Afualo Luanga Lau. Wha moe tau loa manu wut sa le tui tolo wa ama le whalitua ia Rosemary. Le superhero le tato Porkalame le autostusir. O le vaenga wha upwhai. Fionga i le i whai pule i le ala i le pule rimoni a iafi ma le whalitua ia Sharon. Professor o le soifua maalolo ina Dr. Leusa to le fua tupai sa mauta ke na seri ma le whalitua maalo le tautu atu nuu. Maalo le soifua manuia lilo mai ava fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofo alo mai Hawaii. La wafionga vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Moli ma le nofo alo i sini au Setalia. Lau susunga Felice Fiuseni o tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofo alo i sini au Setalia. Le malu mal faltua ia fafangu le ala misa ma le nofo alo mai melepone. Tupai o le vaililingi mau moanano ma Marina. Tupai ia whamanu atu le atua asi atu fo i Samoa i le nei fo i tu la le aso. Ia whamanu ia fo i le atua ma. Talonga le whanau e pei ona tuwa atu ai. Tapua i atu ma o Samoa vi ingo le atua. Ia i le alo fo i a Costa Moana. Ta'alonga. Mahalo lava ia te o tauti nā mata mama atua tātou pokalame. Tuila e pawhai ai mal faltua ia maunga mū. Se umanu mata mua whaali ama le tausi ia Sinta. Alofi po le patu uma Viena. Na nai whaumuina o le ana tupu fia ma. Faltua ia moa nanu. Mahalo tatalo. Mahalo fo le tapu ai. Talo fatele sia te kola siti katoa. A o le matapula se umalo fereti funga. Aso vale whaalava au tio nu ese Paula Bags wha asu tusa wha e fili. Le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock pepe si itia e pangalua fisau foi. Vi, ya malor so i fua manuia ia te olua. Ia male toi ina foi le fionga ia lawano. Whai uwha mau, moana e ke loma fo ke tisi a moa evo ayo whaiva Rosalia mu popomila. Fei leu, telesia sane le afoa. Malo lava ia te o tauti nā mātua. Tai fo i lango malo si la fionga tai sili whaafitai tatalo. Ia e mei se fo i tau anga lelei mai nei pokalame. Malo so i fua maua wa asili i fiti i fulisi enu e tele ili whaaso o tau ma matau. Ia o te alo whatele mo o lua.
Ngā whapula sa lua tele mo os masusana ma lo soifua manuia. Lau fili aro na whaingafa ma le whale tua. To anima leifi po pe tuala tama le langi ma Julia. Whapea fo ia sua pentito sua. Ia ma lo soifua manuia ia te ol tamama tua whaaftai tapuai. Tai fo ilango lango ma lo sim nei lulu. Popo I fatu e lia tau ili ma Filipina. Te o sane le tunai ma te o matanga lubao leota. Manusina se te whano tole e fuama matai a whaatonu ni umata. Tapua I le whauma pepa whaaftai lava ia te o lua mātua. Lango mai tato lulu vi ia lea li I o lo mawapea le soifua manuia. Whaasavalu ma whaalongo felila whaasavalu. Ma lor soifua maua. Ma soi lolo ane misa ma oli. Whaumoina lea lali au wa amalita. Leifi o ane tu umatawanga upu atua tawanga masunema. Se wā muli tui poloa ma to o a mātaio. Papoli I Paulo Ioane ma akenese. Whaftai lava papoli I. Lango nei lulu. Boi malo tani elu tito ma lua timu. Whaletangoa I Farani Swan ma whiao taito. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli ului ma ngā fosfulu. Pali I tele mo anga tuti apuna olo tango ma le whaletua. Se yuli ali I lango. Fatia lofa povi ma se yuli whale ula fatia lofa. Sai pele kome ma alo fale. Tuala tau umale lua ale si o mulipola. Sili ala e o kene ma le Lovey Burgess. Sili ala e po o hamai o e tama. Ma tau tia sa ngala apenu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti. O hamai lo soifua ma lo loina. Si one haitang tau e tia tafua sua maroini. Sua pentito. RJS TVU Party vai tovi Filemoni ma le whaletua King Solomona Vita Smith ngalu ma le mana tau whaiula me King I le au pepe le Lominga Robert Peterson Dwayne Soalo tia misala au masituila tangaloa tase sa matai ama Miriama falana ipupupani pasa whaapoi ma whaafu tau finga fui maono ma Diane tupa yo le vai lilingi fa salafa tapua I kuka me se fo il faltua ia moana ta lofa moana manu sina se te fanu tole e fo ma matai atio ma lo lava le soifua mau salafa ono sa itu fa natu e ti mau lalo brazes langi aieng fa alua mana o seli na aling na hil on si fa alongo lele Veronica Asemu tita tuala fa malo lava ia te o tina la iti matina feo lolo tato maftanga tai fo I tau lango malo sinei por kalame ia e me se fo I tau lango tato vaenga fa au fai fionga tai sili sui tai ia ma fai pule uma penga ko wongi loku pea ia fa malo lava ia me se fo ia fa futamaya Petonia salele mai Amerika, molipola mose ma Maria ulai, fono I moana langa ia pele sauma. La feta lainga le fale fitu, ia lapa kolisi le ota ma le fale tua. To e sulu ngā tau mati elive ma faa umu. Lusi pa utalo se walunga ma mali umai. Lusi po a mai oe, o lua ma mali umai, I pia fo ia tau a fesili amitua nai. O a mai soifua ma lolo ina tau a malisi. Bertiso moe vau, le vave Monica, Vale Smith, afa Malau Brown, via ma Janet Langshu, afa. O a mai o lua Malau Brown, ma lo lava ia te o lua wale toi. Malau mai fo ia, teine leo lau, ia manuia lava nei, le nei aso, a matawhai a vito, a matawhai o sefo a vito, ma le whaletua ia Susana ma lo soifua manuia. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia, ma lo lava lango ile tatou a HRPP melepone main supporter ia whaatai fo ilwa amana ia mai o tatou porkalame ile longo at pea matu i ato na i tatou maftanga piwiwa ma lo soifua manuia lofi posi amo a peilua ma Rosita whaumuina po wesi tangi I lima madania ni umarika umevalo ia pasui muli mai ma le tausi le whao tu uanga seata ma Lisa Sole ma Leipet Amitua na I fia ai le toa. Tuli fau ia me se fo I faltua ia kika vai aonge ma lol soifua manuia. Ta teo fatia lofa mai nu woti una savaina lepa Kay Chelson kuka ma pea po wa mai oe. Fau moina se fosione ma alapama mika molipola ma Filomena
Mahalo le soifua manuia nga e olo toni tāleni ma le faletua, papa sama, le au anai ma le faletua i alina tiuli. Na mula ulu ma le fionga i ataua a le toa pele pesite tamasone le ata tamale awelua. Pea fo i taputoa i a feta au mua pita le au tutu manu le leua, e le tise manu le leua, talia oa pu le loto mautu ua, olo manu usini ma le faletua. Malo lava le ona sai, whaaftai lango malo si neilulu ia te oto uma. Ia me se mato e kalesia katoliko sa moe ruti hio, i la wafionga su a filigari mauliuli. Ia me se fo i le talenga i le tau, i le whalefitu. Ia liu ngata le tau whai le taulangi ropetis tu e tole e fōa me le sapeta. Talenga i le taulau niu ia ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula deisi ma le nofo halo. Saia ia manuia lava le au mawai Coben ia mo foi ngā luenga. Tau manu pepe sopo ta fia maali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki ma lor tapua i la wafionga le sao. Ia e me se fo i le talainga ia sa mau le atinga ngai ono soli ta maali i te mani sa mau mai pest. Ia me se tausi au le lei ma le amio le ia manaia. Ia me se le ai ngā lii. Manuia au whaasau nei tū lao le afiafi sa mau, lo fatele atu tatou porkalame. Ma futa mai lungo apio fōlinga, mai se lungo al tatou YouTube le mamaro le atu nuu, ma lo whaatai soifua manuia. Levi inga leo le atu a tatou te whelosipi whaatasi ai le nei tū lao le afiafi.
So se fulu male wha minute o na tale o le itu lai whai se ni au se talia. Ma lo la male wha fonga mai nisi on tatou. Au tustusi lungo api o fōlinga lea whatu atau mafuta mai a Edward Fasi whapea fō i le pitalenga. Ngafo pula sa lua tele moas ma lo lava soi fua manuia ngafo. Ia lea fō i wa mafuta mai le fionga le tapau whaasina i lea nganga whaaloalo i whaafeiloai. La ua fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausaua le itu malo o le na tuina tuia ia o le tonu mai pea. Whaululungo le ainga malosi, le ainga sato mafono, fo i lau talainga le la ulu o le taulau niu, ia ai o le Peristeno le Ekalesia Katoliko sa moi Ruti Hill, ma lo lava le soifua manuia le tu la le fiafito le foa. Ma lo fo soifua malange ma, i le nei foi tu la pe na ta ua inu, ia le aso nei, ia e le tau whamtarene nei aso inu, le aso whapena o na ma ai lunga e foi ma malu le tunu tupu mai e me se foi te media e matua ma ai ele sa no por fitalenga foi le atua ele lana au ona pa pena ona tu fatu me alo fa le atua ele lana up for fola lo mai ele ola fa nganga ia tatu eu se fanga le tatu te ola ele na tatu ola nu tatu ola fa tasi me nganga le ri ia ale ai la le ri mo e ia tu sa wa ola fu tu sa wa ola fua e tatauna e ola mai mafofau e le fa fu ia le vi inga pe ia le asunei o le sia ia e ka fao mai ima o laulangi e o la so sa i le fata o le kalesia sfitu mai la sfitu ia le asunai pu no i fuai mi tu li vai in fa pena ona tangi atu le tua ia na o se fu lava yaso ia nei foi wa matara o vai yaso mo e ia fa pena da nganga o fa fonga de le tu lai lu ma fa lava ma lo soi fua ma lo foi langi mama de nganga fia foi fa tai foi de nganga pa ia tatu maftanga fai pea ma lo soi foi nu ia tatu tau fai fa malo i le lofa ma le anga le yo le atua to le fo le wa tatu o mai fo i le aso fan ne yo me ia le aso sa mo nei vai aso ia modi ai fo ia lau sau noanga de aso to le fo ia aso nei la sa tumu ai ia maota tapua ia oisi la na o le lotu ia matalia le famanatunga ia portino fo ima toto le li ito le fo ia oisi ia la sa moi le lotu kaukule moi fo ile ele lamal malolonga le kalu ai ka alpo an telefo ia o isi fo ilana wa o malfia fa manatuino ne yaso wai pe fo kalesia ia lotuia tato le tau lotum vai ia pe o ba yaso mo bua o sa mo bua ma sina tasi le fo isa fa manatuino nei tai ai i nei mot sa movi ingo le tua tele fo mo ia ma tali ai le tino ma tot pa i o le tata watua ia ma tu ina tu ai fo ia le amatanga neva yaso ia me se fo i tato fo launga le tato fo launga umi le tato te fo launga nei tau sanga me se fo i le ngase a malo lo fianga ia pe ma tato malo fa pele o sa moasa so i fu ma fa na wai ia ai mai se ia tama matina matitua o e fo i ngase o pa anga mo tsa mo vi ngole atua ia tonu la me talo le simoles talo mo au ia talo fo ia mo oi ia halu le tato talo pe ona mali ai fo i saunoanga professor Dr. Afwalo le ile tatalo le amale angponi le sa fa ele tadielu ia wafi wi faatali le tali le tatalo male ana pongi le na ia wakuai mai ia wa ka onga le fia ia tadielu ile tuai mai o le tan fa pena fo itato ai fo itaimi fiu atu le atua ia oso mai le fa lave oso mai fo ia fatinga mai ia fa fitau di lunga o isi fa fitau ia awale tato fa pe fo le se pe ia wale manato mai le atua le tato fa longo fo il professor le so nafi
Ia, ai mai se fo i o fia ma tau angai whai tau tus pa ia. Ia o lea la sa whai le kau iwi ngā angelu. Ia o le pōliuli. A tua ma angelu o le malama. Ia ma le tatalo lea fia o atu i luma le tamai langi. Ia o lea whai ia fi ngau ngato a angelu nei to o lua. Le mana o le angelu o le pōliuli. O lau tatalo pea. To le fo. Talo pea. Awa talo e le au noa. Fa me ia le upole. Vi ingo le mato e kale sia paki. Tatalo e le au noa. Ia o le fina ngalo na o le atua. E ko angai kakaro. Ia fiua kanga kai ngifo ia oe. Ia ala ke fia oe. Ia wafo ila tala noa oe ma le atua. Ia so uma. Ia oe la e ngifo ia oe. Foi kiki awa. Ma fia ia la ko rau nguku. Nga la he u fa kasi mala nguku pe ika ia oe. Ai kakalo a oe ia le au no to le fo. Mo ile. Ia e wala kakalo ko inga fo ile lo le ngu mai kua ko inga la mai kua le kakalo ai le tu ai. Ai se me te mana o. Ia ole mai ia mato. E fa pena fo i mato. Ai se me mau te mana o ai. Yo le at. To le fo. Wala kakalo fa pena. Ai to le fo. Boy. Sa u fa longo ile moli maua a se tasi fo yo o tamali i mai lalo i melepone. Tamali i le fa pe o ye tai fono ale fa tua. Le vainga le al fast. Telefo. Ia o walofa la va ia istamali isia malana ia fo ia tau tino. Ia olana ia fo ia nau e fa matala le to atele o lango ale fast ia tonu I fafo to le fo ia fa pena fo ila fa pe o to lua ia stete nei Australia ele o ia se maftanga al fast ia o stete uma ia lewa ia maftanga al fast ia o fa pena o fa matala o America o New Zealand to le fo ia ona o whaapelia, tālo whai. Ile nau o nei tanga tato le a foe lango. Ai o le mea sili ei ona o whaanoa noa to le a foa. O lea e sila atu. O lea ua mōlia le a fionga ile whaipule I ala auti. O la auli lava lea na te whaaleanga ina, tu ila epa ma le HRPP. O pepelo I lunga o isi pepelo anto le foa. Ona o walofa I lea ina te ofo I le au atama mai ia. To le foa whawhekai a le wao o mai a me. Lea la whaitau vai aso. Se I whai le whamasinonga o le tautu wai. O le, la fo le ngole mea le sa matu nei tato. O le taupulpulenga, pule, taupulpulenga. Se I whai le whamasinonga o le taupulpulenga lea, ngā kau pule ai la auli ma la tau uma ia e tuwai le maliu o le tamaititi le ia tu au whawhekai le atua. E ui ngā whaakari umi a lea wo o mai me, lea la whaitau vai aso. Se I whai la peta li tonu ia nei tangata, o tangata pepelo tangata nei la tau te oe. E tapua. O se paki e le maua aisa ngofo file e mua tangata uma aisa pepelo I lungo. Le si pepelo la mea leo tupu. Le wamisa. Wafema avai hai. Aisa le anga I le bapu le pepelo. Vai, anga ko wo, anga ho e ka la I le kala sao. Ta la I pei o le afionga tai sili so o sanana. So se taimi lava e saua I lunga pokalame mo sa mo vi ngole tua o ke fia I le tatala mai o lana tofa mea le lei sa fai e manuia I sa mo ngaluenga le lei sa fai e manuia ai ia tangata uma o sa mo mai le pepe tau tangata matua le mea nai manana o sa mo o ai le vai nga fa fai e o e ta ia le malo sa mo ia manuia sa moa mai le pepe tau le matua ala le mele fai nei moa lava au mai
le ka avaku mua lava avaku masingi la po ala uti konu masingi la po ave feanga masingi ave fea e manga ola uli na te maua umatu pe o fainga o awala i e faine lua avaku le ukafanga ka ale atali ola uli ai le ai se pe bika ka ofi sa mo ai se faine pe bika me tu anga e lua nga fai e la uli male tonu tu o malawa e la uli le malanga tu sao mai Asia fatu a fai le pe mita fo i leo fatali malo ala na whanau tu sao lo ia e la uli malanga tu sao na mai Asia e fale tali malo ala na whanau ai fa fea le lalolangi o fale tali malo wa leva nganganu lue Samoa le se mea le male mea no na wha fia mea nga wak male mea no na wha o pasi se fulu ia sa fai mea alofa atu ai i Samoa i wha mai me wa ave to atasi ia la uli ia pasi se fulu me wa ave to atasi ia tangata to atasi pasi se fulu al malo fa tau tele ana tupe ia la mea le ave ai male mapu fanga lele la le ia matua o isi ia mea la ia tole fo wala tam fa lava mai ai ale mea la o kau a amua o le fa apea mai loa la o le fesilia ina wa kaukala le upule a te otele fa mea lo le mal fesilia ale media alangi kel soma ia ole se fai tau a fa io au fa longo atu le o tau tala le upto otele au fa longo atu tole fo fai mai ia le tali ale si tamali ile mai la lo melpone tai fono talo fai atole fo fai mai to titia o luas fo ma le hiba ia mata fale ia nga u akale peka ke amu ia nga kelem ka fale mo ksa mo i ngole atua o le fai tau lia tele mta fale ale mama no HRPP support as telefon malo ia o te tautala whaalwalo fwene nei aso inu i fwene iai a tātou wha soa pio tūlanga whatale fwoi le pukalame le whiona te te siti. Ia mane fwoi te siti e tātou te amata mea e fwoi malau whai tō wha, ia a me se fwole au whaututanga o loto fwoi o le tātou mawhtanga tupu mai o le atunu. Tāua fwoi le whisiri e nu tūlanga we whisiri ngia e fwoi. Ia o lea wa a fi atu ia tātou i whafo. I whainga porokiki a tātou i Samoa. Le mea mwore nā whina le mwua ati le tilo iai ma wapa ai te toa iai. Le ale winga o nei mea. Ia peila le uwha aadi fwoi tūlanga i lo fwoi lo whina ngalo. Ia me se fwoi le tūlanga i lo tautonunga. I le manuia o Samoa. Ia le uwha whonga fwoi le atunu. Tonu e leo le pese le ainu o la usu uma o la vetangata uma temi nei peona e saunua. Tele pesini, tele nei mau mea uma lava. E le se tali. E o la vai no ta ua le tato whainga maro sol whaavai sol tōla whono. E le ai se tali. O le pesini dai a tato, ai se awa le ai se tali. Ia whaingo fie lava o le lava le tato talo ai nu. Le lava le tapo inga le atunu. Tu le loto le tapo inga o iai tato temi nei. A whai e le o ila ma le lava e le mo ma se tali le tato maro. Ia nei ati o le tali. O le tangata whai tō wha, le lava le whina wina o le mataupu nei. Wa o le mataupu nei. Ia o lilo fia a tō tātou atunu i te pepelo nei tangata ro whia tātou atunu. Ia me se lewa le pāki lea o le fast. Le pāki lea, ia matua whanau mai nei pāki anga sala. Le lato e tuua le pū o anga sala. Mariela. Ia ona o le lawa le tātou nei. Le ala fwoi lea tau te whalongolongo ai, tātou te hanga i peanu tāu pule tasi. Tātou i le o tūla fwoi nei tātou le tuolo tātou ngā lue whātasi. E rei whai ngō fia i nuona ma lepe le fast. E rei whai ngō fia. Langa no tali tonu i le tūlanga tūlai mai ai, ma tua lolo vai le atunu i le sau o pāki nei, mai whātasi, ai lafi mai tua sātani. Ia, lea le whātau sanga, whaafitai le ngang ana le ai le ngang pa ia le tuainu, e re ma lepe nei tangata leanga. O te whai ngō inga peo tangata leanga, langa na whanau mai la tau whangau ma le whainga malo, sori whaavai, sori tūlafono. Nea la wo na split, whina po wo vaenga i lua, wo vaenga la uri. Ia nofo i fia me malana vaenga. O taua le si vaenga, e sori whaavai, sori tūlafono. E tau whina si vaenga le si ave. O le sori whaavai, sori tūlafono. Nea la mawai tu e lua. O le vaenga o te ia le atunu. Ma le vaenga o fōua le atunu.
e la e se me vai ngolo anga ia le tunu o lo anga te siri me le chavipi ale vai ngala le laudi la tona le wala to fo vale le tunu ia tu danga nai manino mena o mai le tadinga pe siri nu le me fa pe mai ai e se te mari ina ratu melpone o le Samoa o le fai longa nga ko ilalo ia e tasi al fesiri ai se me wa malanga ai te mari ide an se ona wa to ilalo le fast wa me ia faria le to ilalo le fest lo le fai la uri na malanga e ale so ona pe pelo le ma lo sina le nganga le tua ai ngo fie le mena fu le nganga le di e tau fie pe pelo la uri mua lava ke ia wa tupu melo fau ngalen fai ale ala e le ala sa wel fam sinonga e le to ya lu oi fafu no sai se mana fai lo fam sinonga ai sia voi lo an fam sinonga le pe pelo la uri de fai fafu le ala wa vai nei wa malanga tu le sui fafu ai sia ono le to ilalo ana le malanga le lo se le to ilalo le fas e wa malanga fua wa ratu le o milo tangi mai numan mambaro le tunu wa tangia mai ai e ai fole mele to tonu o matua malingi loi mata denta mari ono le ono le to ilalo popo sa sili na ka sa sili na o le sau sa bo ia o le fe o lo me la frita la na fa e titi me na fa longo i be o ai e le wa sa ni le to ilalo na langi na mai e le tai tonu ni si wa male pe fast le al melo o te mari idia o matua alu ai sa mo la nga lo fa ia to ni maftanga tanga te fa fo la sa tanga si sa we an e le kai a mo se kongol mele pe de han alu ye o te no fo le e vai le sa o fa matalanga e o sa no fo no le media sa bo o me lo mata mele lo langi sa bo ma fa matala mai fa upunga ia le na o sa va vai ya le o fa no ngotindei yang ale ko lufu lima ka fa le ko lufu lima ai nga la e fa fena tana no mai le lufu lima ai nga pe lufu lima ka fa le male sena male afi ai nga sa mo le fa te tani fa nga palo le melale mo te rio be fa dia ai nu sa tawa na la to de fa ia de tu la bo le me to idalo wala ngi sa mo ya on mena yai fe ye de akale akaila uri de makana fe pungo fa pele pe olha por aí for ala e por luva pele apa ala ya fe aku foi ye ori pungo va pele la me deu sa tamari ide ya tata lo fa to va vai a tua final vai no na loto ia ia sa kwa kad ko wa ko mai ngo vai na so vai e tau lu sa mo e mo ia me ia va malek pe fast le we la tu ne sa fa we de to sa fa ile sa fa ingale sa ia le fiona sa fa pito me sunga ia laut ale we la tu do e sa fa ia tiro mai te no fo tu fu o ai ia le wa langal to ila le to ila lo wo ye nei no fo tu fu o ia o le la wa la tu si matanga e dunga le si matanga ya o non tangata e fai ma fau o la mala matangata a lo waru le te fieta le tonu po ma le e si me te tauna i loa e le ngata le to i lalo le fast a wa tangia ai va le o le fast so e va ai se va nga fau ai va le la lo makalani ana popoto o levan to e foi wa le mai langi fa mai e so fa vai so tu la fo no lato ana fai la o fe se va nga fa mai a fie me so fa vai me to te fai so tu la fo no ai ngalo ya lato o lato na vetas no vinga wa fai ya lato me na lo me le va le o le pati yo e fa ngare e pudea a to me mala mai o le si me finali ai o le lo fai se malo o le paki mua nei fa vai sa mua e dei do fa se malo ba dei do fa se malo e o mana lato mai fai tu la fo no mai de kwai de si vai e le fa pena la sunga laudi e le fa pena se fai no se malo e che dei anu fai con o mana sa i vai me se e fe ta na mo tato vai nei me le fai fie me e so li fa vai so tu la fo e so e tu ia pe pa fa mo o sa ia de tonu fai no tonu kasi na me lo mai o se fai nga malo la to de lo fai se malo e le ngata le na a le wa vai mai tanga te fafo o le mau wal me na mana na o ai la fiatu la udi la sa ol mene la wala ti o mai la udi
ya o fia me mal vai lo te faatari nei ale mai nei me na mato tala noa ya mai il fatto la o tau tu vai foi a fia me moni asa mo ana le ai fia me wa ki ko e la lo tato pa vetai ai a fia me ai amo mo le anga mo tamari e ui lava de tendo le tia por tau fi ma lava fia me tau e ui er so di fa vai e ui er so di fa vai tau fi mai ai sia si to e tilo anga te ua le la sa nei la audi wa le mau me na mana wai ya sa ro le fa ya fia me me na tau mai de do fa se malo le fa pe na se fa na se malo o le fa na malo e ngaro due fatas yo e te tau nau tau tala no tau pulea finale ai nu nanga le na o la uli mo vang fa fa fasa se malo o malo tatou malava a fai tatou te o lunga su e da mi ton mo tatou tu la fono le o tatou malo sa mo a fai na fa le o te telefone le o tamam tina ma tu mo ta sa mo vi inga le tu o le mena e tatou malo o i e ba tu fa tuanga le o mana ba tu fa tuanga le fiona te sili to e fo i a fie me to e fai malo ala me le tupu mai a le fai e fie mele ma na oi ona mai do la ia lea wa ki dinga le do fa se malo ai mo tangata fau ngalo ia te ale lo mar fam snonga le a se to fa o to wi no fo fafo lau sapora ia ai loka ko ka ia laudi le a se to va ai mamau e le se to fa e tilo ia pe aves fa tuanga laudi a fai atu fia me e wa le sta ia fia me le o mato fai atu ia ti oe o so dalo malo lo mai lano al mele nei le o to mai ne fa mo pu e dalo to atu samoa na to vai mau nei video dungo tala fa so pito e va ai pe phone ngo le tamari pa wa le tamari e wa o samoa fa ari ala o to ilalo le fa so ia ma tanga me tonu ana yai o le mela dia finda le si me la fia do tamari de samoa fi dopo fia le senta lenta o la di va tu fai le senta fina le wa le van fa fai era ko lo kilo e le senta me la ngo fai ala wa ki le fa ke le o le moto la uli la ni ki kilo la no mal tala o mel pong se pe o fo le me le tu pu samoa io le fa le la uli de senta ta to le me le fa ia ana mai le fio e la mo ia tala de mai o le mo ia tala de batu i fina le Samoa anga lo ha ke de atu o pe ia o to me le tal ton ia de o ka ko ne o le melalia tala no mai o le atunu ai e ona Samoa o le atunu o tato e le se atunu non sura lu fu di mam ka fale ai no o le atunu e afe ma ka fale e fai le tu o Samoa e le se tu nu va pe e fa o tu fa fole tu nu o Samoa o le tu nu o Samoa e mala le leia lo me ngala mandato tamari i le malato o la to e popoto tu tangata e fai le a tamaro melalia mo ai titilo ya professor Dr. Fualo na e lo la pe tau so ia o tangata fa pena e mai e lango tangata tamamai ya e folinga mai o tangata what e tu fai la to ia su e fa manga se al malo sa vo no mir so soan e atu te tonu e vatu to mai vatu de poto e fau e malo e do te de atu so soan ia laudi o dal me mo ia laudi e le ai am se me laudi pau me le tatalo ia oni fan pui laudi wal me mon ia mar fa mani lungo tu la fono e le dalo fu mar fitu tau sanga pe la wa fam se non ois e le dalo fu mar fitu lo minga fa so solo non fitu de ta potato melalia tatalo mo sunga laudi e to te de o mai fese na tu langa ya o le o lapta inga me o ko ia la ba ngalo mai bale ko ia ngas fe anu le la vidi to ina nang pokala me ya e fa malo la va tai la ko inga tato lulu ya ai ono le wo mai tai mer pokala me le fionga tai sili ia o le vi inga le o le atua e moli atua ia lo faanga i le maftanga le HRPP main supporters i Aukilani New Zealand i lau susunga la wafionga i le presidente ia la sunga fo i lufi ia ma le tau lau a fono ma tupu mai o le tau vaenga maftanga HRPP main supporter i Aukilani fa pia fo i le Blue Heart i Aukilani i la wafionga il presidente maiava visekota ma le maualunga o le tau lau a fono me se o tupu mai o le tau maftanga fa pia fo i Wellington i la wafionga i le tai fono i te le maua lo suafa ma le maualunga lau a fono tupu mai
ia malo le tautua ma i le tātou HRPP, ia me se fo i kalaistete, fionga i taifono, ia me se fo i le whaletua, le whailautusi, ia Sina Lei Burton, ma le mawalunga o tupu mahe o Samoa ma. Pia ngā fo ia afa masanga i tanide lo sosoani, i le whaatau wina o le pepanulu, whamalo lava ngā nunue ia te o tau uma, nei au se tālia i la ua fionga le whetalainga i a lapa kolisi le ota, ma le mawalunga o tau fo i maftanga, le autostusi a Brenda Mawingoa, ma lo, ma dai tamati na mātua, ma lo whaatain ngā nunue, whapea fo i melepone i maftanga le main HRPP supporters, maftanga whaawai, i nei tina ia o lo taitai ai, au ngā whaapai, Jacinta au ngā whaapai, ia ma le tau laulau a whono, fo i le whailautusi o lo so tai mai, ia Uluma Sui, ai Olupotea Stevenson, ia me se o tupu mai o melepone ia malo lava ia te o tau, whaatai fo i langolango ina lulu, ia o lo whaatau ai nei le maota Samoavi i ngā le atua, me se fo i le maftanga a inga malolosi HRPP Victoria Melepone, i Trish fo i a malatou fo i vaenga, ia whaamanuia, whaatai lava langolango mai tatou lulu, lo whaatauina i nei maota Samoavi i ngā le atua pango i Amerika Samoa, e la ua fionga pestati a whaapea Makerita lava se Smith, ma le whaletua ia vai o le alofa a le ifi, whaamalo lava ngā lulue, ia e mei se fo i Samoa, malo whaatau lulu, le pese lea mo o tau umaliliu mai, o le fionga le taitaisili malana porkalami.
Ia susulu mai le afi, ma whamalama i nai loto wa pongisa ma loto wa tumu le loto le anga. Ina ua sfulumane iwa minute ua te aineile i tula e whai sini au se tālia. Lea ua mafuta mai le afionga le taitai sili. I lunga o le tātou Paul Kalame, tātou wala laina, le Grand Chief o Papua New Guinea, le susunga i le apostolo. Fo mai o le tūla fono, fo mai o le polokiki, ai o le fo mai fo i o le tamau a inga, tai o le vaenga wha whai pui ai a taua tangata. Lau susunga tuila epa a welua, fati alofa lupe soli ai lolo fie ngā lumale mana na ioti ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi. Mahalo so i fua manuia mahalo le fo lawi langi maa, fa mahalo lava le tautua atunu, mai se lava lau tautua i le atua e ala le kalesia katoliko. Ja, daar was voor en hoe. Tai. Maar over ile tanto so tengo ni tu la fiafi. Tanto no fa sam no fa tu go poi io samo lo fa for mai le tanto fatal no. Maria e la votuia a mata me mai o tō nefia. Whaftai lava, whaftai lau whionga te siri mo rea panoa. Ia o rea whai ua whafunga whai e pa i la silasi tantari atu whai tatu pukara masani. Ia e mawalunga lava vi inga i rea tua. Ma rolo tu soifua, ma rolo langi ma pen whawhenua i atu ainu. Ia o rea nganga fia lea nganga whaftai. Ia wai un mato whainga parota i nei Australia lau whionga te siri. Ia ere umana fai tau parota ia matua man malo lavre leipa ia mato nei ia le finale de tunga fai a penisi ia le nganga fie na e le nganga finale le fai tai toi fa fo ia Australia le mena sawai toi fa fo ia Australia tu langa malo si sai ai ia fa pena fo le nganga de nau e foi mato nei fa fo nei toi fa fo isi o tato tu no fio te siti ia ai le umana fai tau parota ia wa fa ma vai foi mate tai ore le tua finale le lipo ia ono le tulanga finale de matanga la to fai inga ama nei te man malo le mato le panelo fronte te sit ia e tati amatai mo le foi so fina ngalo ia mato lo no foi nei ia de foi lo mata to fai nga pa rota lo fronte te sit Allo ia e tu mawala tu lalo foi e ona o ta milo ina to sanga luar fe maleono ta siala pa tua sa fai e longa Brisbane Sydney Melbourne e va prefo in Canberra ta to tangata sa mafai ona mato felo ia te fatali mai fo ia e la wasi singal nana watu ai fatu per malo Australia e ole di lifala o sia te mai fatuanga ole tuala lole ai ya to ma foi un paio na lo piai e Australia ma vei Australia matulu o sai mi ai lo to mala ma dia da ya o tu so maya ya tato ya matata fo isi tu no o avea matata Australia ile fausia le malo Australia ma dia da ya tanwai o tātou tangata pe le lifa tele le finau mamawai le pule i tūlanga maulu loa e afuai foi o le whai mau mai sa mo nei ia so ia tau mawhai o le palota ma dia da o whamama venga tuai ana to te Australia ele se sinda to ta fiala to ai at tau ma dia da to ai palota
ina ia lea o tō matatai. I tono pale mena o tu malo. Ia po le vea fo i ma whaipule. I le malo tu whatasi o Australia atoa. Ia o le valan o mātou inatu ia toru manga whenga palota. Mai o se mea whiwhia. Ia i mātou nei. I mātou whanau atu o iei ni tamaitai whaipule. O le Samoa, rena ua ofi tonu le Parliament Australia. Maria da. Ia, o i fo i New Zealand. Ua matuatu o te lea tatu tarata. Ua pei ua whata longa i vai i whaingo whire. Ona tau wā ma whiriwhiria. A bela le tulangana na wai ia le unga o whenga palo. E o se tau whona ia te uto. Maria da. Ai me se foi ia to te leo. O alom whanau matula i mai. O lau i loa i ta. Alonga lau i loa isi ta leni. Ua mawa e foi le taltalo ngana Britania. Maria da. Ia e sea winga foi whapolkiki o tātou tangata. E o mantua foi whanau mera sa mo polkiki loa. Ina ia sau se teimi o luma. Ia o tule mele o se teitai o se Samoa. Moi. Salo foi le o te mau se me whapena i tonu lava ni kila ia. O tō tele tātou tangata Samoa. Ia, ma tangata tō lua o le si toto o le Samoa. Ia, tonu upai o le malo, maulunga foi ia rātou tūlanga. Maria da. O te tonu foi o Kapeleta. Ia e tonu lor Kapeleta. Ia o kakase alo la sanga o le. La lo ilunga le mpeka. O le tūlanga la na o mantua foi le tūsi le so. Foi le tāua foi e le taiala wa le ame o tō whinga mai le tua. I le musunga litlo le e tātou ki le malamala mai. Moi. O te manatua tusi le soia wau. E teimi foi ua tō mai e so. Ia, ua leo tō e tupusa la aso pe o na iaia o le i maliu Iesu ma tō mai. O le teimi a o le i maliu Iesu. Sa fatastasi a Iesu ma na apostolo. Maria da. Te oai ma mamoe fia ai fatas. Te lo isi teimi ua tau mai mo meo o lau o a foi o la au le ai o se mea ai. O fu o vivao e a ma ai ai. E le fi tau sami. E a dana holina na fi tau mawhai e su. E pola lata il teimi o na popo. E malanga ai mai Jerusalem mai Petania. Ai sa wai u fia tau sabia e vai atu o tu mai le mati. Le mati e na le savali ai. E luatu e leise mea, leise fua. E a feturo e le mati. E le umia e vai a kua poskolo o mamango umalao. E lau lau. O makua pea. Se senga la il teimi tu mai su. O le te mafuta.
o le to mafuta te mi o ma pe sa pasanya al te mina le o biana felo ai to le se su ma ta sinna me sa fa Yesu o le wes ia ma felo ia tu isi ino fuanga ba ma dia da o le to e mafuta fatasila o le la o tali ai ve a fio a Yesu de lange ma le au mai la apostol a le wa mo to e foi ia apostolo ia me sa sa wai a le e mafutais o te mila o le wa o le ala ve le tu la le se me me o le te mi wa tu mai Yesu o te mi u le ai ia o tali ai le te mi fio ai le la ia ma le fio I fole nga pa ia o le fa penga lola e ai le le a fo I famanianga o lingi mai ia e nga pa ia o fa to amal pla mai le te lo bea ma dia da vai gol tau tala nga ngana mo tu lo fai tala te mila le a le o tu la ngana o le o la le melela o le fe ai voi le se la tu ta se va na voi la o to tu pa Yesu le la ko I fa ngota e mai o ta fot lefs el ta fa e no mai le il taio o le se ia va la watu Yesu o le ma no wingo le no fo mai Yesu yo no fo lingo o le no era bria e ku wangele vai e tutto un tau la folla tu peta ai moni ai o le loko I bawaia ele masali o le bawali ni ai le I wo bai I papa e mala wo ko su ku pangele ku kam mala foi lo peta e ala na kalima ya ku la foi foi le walu le po ako o le loko le me ke le ia alela wa ga mai la ga mai no pa ko mala wa ku ka le ku ngele ku e kom kaule e lo pe ala o wa ko ya ya la ko ya le ya ke wa ke le e mo o nga ma so salo lo ka le mala wa ko Yesu eu mai no wole a se pisa eu foi lingo Yesu ka li lo era lo no sui eu mai ala wole a se pisa mai ala ale o fer ku ai e ma fai lo singa perché lu e che lo fa mai a ka o fa con wa fa Maria perché lo io e fa ma moe ko fisini kaliala nga ko fo o kau fale komula ya petelu o fa komula fsidi Yesu le o teste Yesu petelu fa komula nga ya ke nga ya Yesu vingi lomba la o fo Yesu fa fanga ba boy lo fo mai ka fanga ba boy lo molol sili molboli ka ko lo Yesu la kiki sa e pule le metal ia o inga makua on ngo le isi ia ke o kai o le me ke le fial ia le wa ka wa ko Yesu le ngo peke fa sa ka ia kai mila le awa pe fo yo
Nga kupu ia me temi lea. A ole taimi e whailoa su au so ele umia. Ona paste. Ele umia kwa luese a luese. E sa sao leafi. A sao leafi ma lua ia mai. Se kulanga ui. Wale koe kulanga masangi sala ko whiro e pēr. Kalkalangoa. Le kula le o le liu su le tu fale nga kula mai la voila na ta fuela filia ba ai o le fa tanto luina le o la to o ia le ele fa pe le liu lo na tu ona le ka ba faila le vo ka sami mai o taimi la whailoa i lau apostole tonu le pot. Ai matoma whatua au man whaile tala toma e le mawhaion na le tonu se lo mai pai ai. I kua le sunga kui ma soa il kao. Ina tulo mai sunkango to mai mea ia o maluaia. Ona ngā whaka e karikongo unga e lai. Amuia e karikongo e le lai. Peo kako. Maria da. Ia. Ona savo ilo leafi. Mo ese ia isu. Ma o whengal nā lena se io mai temi nā fio e la. O le tulanga le sa whapanino e isu. E mawhai o ngai o nei iai i puli manu o le langi te me kasi. O le uli liu lo nei tua. Lo nei tua. Ma iai pēa e si tempo pūlea. Ia kiri ka tenga ai langa au so. Ma pos kolo mo la tutalai. Maria da. La volna lena leo na fai Iesu le vavenga holi le e fa sono fatta la il kingo o la sal fatta faula e tu so le vavenga pico maua ele fatta il tono e tangata le fai on tel tono e o le tua tono ale na te fatto e faula ina tangata e mo mia la e la apostolo i taimio mo la tutala inga ia ni va venga ma e fa pe u fai ma dia ia ale pe aulna le yas ale pe aulna le yaso ia tato le loro fatto tuo o petelo ia ma le vavenga le fai ia ona le nimo e voglio Iesu mo si tempo pulea o ia la le temila na fio e la e ona bakua ko kele tangata la ia ina e la to te moli mawina le fio e o le i la masi e tino ato le mata o bombeo o moli mawola ia e tau tele molato e tu ia la tutala ma dia male sala la wina o tala lei al tau na se au le so mo ka kuma ma dia for la foto le ina mai sauto fafsili pawale mea taua na famtala mai ele si to ina ele fefia lafi
ele matau pumawa ele na tingai nai ele komumu ya avemaya to te rali tu le wa pule fiki ya tatu tangata femalanga Kado fai. Fai tu le ole ngala famtala ta mai ele ngo malanga ngai fa fo sau o so mai o te ile ele ta pa fiti o tongi ole la fonga vo ile transit Iso. on se lautala on o yella tutula folo ava petto nuatu blai vale le fiti fataliela o va etelele a Australia e mantua poi talvo able e leo se blai vale le ho ile e pe Australia kumuava tuto yo e le va penala fiti e si fatat ma che lo va o va mercolu e cura ora venga wa fa malusia o mai aka ka Samoa o fa sala e fiki con le visa e che passi qua e nan ma ko queria ko malgaku pe fa po langa le kaukai ka ko passi se kalwai le fo ile e kaofi ba o ka ko se malaga inga vale la abuela no fue o titilo el melem a veces factua el malo el titilo ya ta pula wale ka inga ka fi mo ya ka ko balanga ka ko vale ya le usasa mai pa ka ko ka fiti ai le singa yo ngo fa ya e foi tão foi el malo so kai no fiki ave fakaki seia la forma wa fai masasta el kako ta silana me o te ia foi la sonasi o tala no mai de sti to ina samole fa to no mai sai fa ai so mai fiti nai me voi ele tal senai Mo ile. O me ngafa ma whainga malo ule foe tau na matala i te miuma sila i mea ave ese i le tūlanga whawā malo o le foe ka kukusosoangi afiki i le tūlanga o a foe Laisen. o le ave ia i o le tātou i o e ngai e la ko ke whaonga ka ko wa ya e lena i tonu o hawa. Ya, le la nga le so mali o whaonga al tātou o whaonga al tātou soswat. Ali ni mai sasa ka ko e whakeki e mai o ngei mea ua ki ngai o ka ko ka. Kado fai. Amata puele nada. Mado deu fa fonga tu fo ile mamado de tunu. Ya. O anga lava ia o le tapenanga. Ia sa ol fainga filifidinga ia tulanga nei. Ia ede se mata phone ta pulea. Ia wa oi de tunu. Ya, le ala foi na batu ele mata ofisini da mtanga lo fiona tete siti. Fa tai fo imbo le upole di imbo la fa fonga me se to te de i yo le lotu nia sao no tu to nia ngarvenga. Ya ai lewa fa na utele mai lo fiona le upole di ni yaso. Ana batu mata ofisini nei a Australia. Il mato palemia. Ia le foi wa sao noa mai foi o fa tuanga. Ya ale ana latwa le suyo. O le vanga whawhai ia po le sui wha lau lango le whāsa. Lako ai sā mua. Ma wha ma mawha ma le whaupunga lea o la tau olo o ta taa ai whafu. Ia,
ai o mai lava i Samoa. Ia, te tali tonu. Ia, o lea pe tau whaapea mai whina le, o lea whai atu tātou o mātou ni ta whawha. E tasi tangata na whai e rau sau noanga no whenga te sidi. E langa whaso e sa whai. O mea, o e lopo o le luas furukau sanga e akaruai. Ara ngai o mai angi mea e. Mea tonu wana nā pside tuai. I kūlanga voi e o le kari e. Mo mea o kalanganga kausua. Ai ka tia ka nga ai la o whakatala. Maria ta. Ara ngai e o mai mo le mera ngai whai ki Apollo. Ka kai leanga loko. Leanga loko. Te mana o whale vesi na ki. Voi. Leanga sala voi le pito mātuia. E tira whanga le tō. O mai o mea e whale vesi o kou. Mo i re. E avo e karangola kou ia la kou. Pua la kou mea whai. Pāngia la kou mea whai il malo. O tangata. Mo i re. A kilo me foi i ngā mea ngā wako i usina. Ia, mauskalia. Ia, o kai mi o le mwhai malo. Mo i re. O ngā venga re tapipi. Io e. O le tūlanga la, o le tele o mauka. Ngā melea, ngā melea. E nā kuki au mai e, e o ai malatu. E sa o ai le ubungoi le le teitai o le vaenga ko le o e ato sinau. O ngai al te Apollo. E ku mawhauwhau e ka whapea. Mo i re. Ea whaososo. Alu loku luma e a foi e wha sau tangata. Ngā ngā sau solo na marki Apollo e ku wai pizza king tangaka. Ia, o le mea tonu ana le whai la audi a mātou nei whafo. Lea lau to e foi e tangata i Samoa. I lau anga ngana mai ero whiama te siti. Ia. Ona wone ma whai la audi na to e sau wa lewa paasat whamsinonga. Ia, o lea lau atua tangata o le nganga le nganga i la audi nei a mātou. Lewa atua tangata whai atu i Samoa. Ia atonu e ngā whai me tupu. Ia, wa tautangi man. Ia lau whakuapa. O tali ai le ia whamisino o le mea mautinoa. Tue luane whato e se ia whime. Maria da. I le whapea o se me fōu. Ia ia le sasi tātau. Maria da. Le whato e se ia whime ma o ma o le e matangata ia na ia whasise. Ia. Na whale leile malo na alu le whawhenga i mai whapasinonga. Maria da. O le a le tala e au mai. Kalia. E au ngā mea tutupu. Alofa i ngai ngaka o kai sei ngā kuiake. O le ngata o whai pule o tu malo. Le o te kai sei ngā tula tō ma le angango. O le mea le o kupu wha o le wha se ingo au do ai. Maria la. E a fōi tau fiai fōi ma se wha ingo ai. O tau ia na o tu sa ili manu i malo i sof. Sale se me fa pēra tupu. Sale se me fa pēra tupu. I lo tātou o tupu. O le malosi ki Apollo. Ua unga i ai la tone au mai mo meo. O kala e leo ni kala whalenga tangata. O kala sakali e ai. I nā voitai. Maria da. Pitoa i leo sa whai e le tala. Ai whala ua kere la ko whakupu e le whi loko le ata. Maria la. Masala e avo i tātou te ioe o malibele nei. Na o mai lore vaenga le. Whakakupu lore me leo se puia i o tātou tamata. Maria da. E o ai whai se au o i ai le ngā le mai lea. Mo ke i a ua wheku i ai mwhai se au fo i lato. A o lato o ave se au o le tua. Sa
au mai ai polo inga le toe polo inga lava le al tatuli ia o to fe alfa ala le winga la tatou te lava ai o tatou te ta e sauai le afo le taitainga mo le whaafealo whanino le whanau le pu ma dia da ua ki apolo umba e le leo a le tas mo i le ala o ala whautuanga i le uso lea ka kia ngā mea le uinga umba e tangata le mea lai whaia salamo Ioi. salamo e le lope ki oki ngā ngei e lua ku i runga i le lang tau maua mai se mea ki whasau i ngai o e Malie lava. le paula le mea salamo le vai ko yuki a whale kongu kua Ioi. le mea na alu i ai e pawala whautonga salamo ia ma po i whale nei Ale mafai salamo salamo. o le tulanga na e koe mala tau tanga ia fi mei ia tamagalo ma dia da ma do ya o de Ke loa la wa fio ngal tai tai sili. Le o po le mea lea ua kele ai ngā mamai mama maari liu tangata. O e fai ma ta uro suafa. Le maa losi o lo wha maangalo. mo Ia lea. te kaung ka ofi lo famanga lo ne te mana tuala so no anga di kiaso e le no e ku ia ku lava ia fisi de mato e fai mai to le fo ya ka ku famanga ya wa aka famanga e tu e le tua mala la ola i ulo tangata fa pende ya o te no mo ki le da ya so ia le tatu tano fa sa Ke le leo kalali o ulu la. le opupua mo ele e mele tupu Dopo io tamao o Yesu o Yosefa. Ela le uso matua Yosefa. Lea e alla il fanaule o Utah ma Jacob. Usala e tausonga Yesu ma tamai e tonu. Le masani e foila mai suso le uli lea o sineo na lesi. A Yosefa lesi ko fala la ko. E nga uoki ia le latama. E le yoma iai lairunga i kapelau. E Yesu ma Bayuta ma Jacopo leo ua mea monso. E leo mai ka mai leo tu lakama. Na whai e Yesu e isi foi e whionga e Yesu tu pea tangatoti tanu e la tu tangatoti. E tu la fonsini e leni. E lo fai le tua. Alona winga ale aluola e luka maa le I o fo I ka ko fai kala ina e le yola kama ilalo e la kama e ya le tele o le feau na fai ya su ya kopo vai o ya kopo o le ngafa o le tupo tawhika e pei fo i oa e le ngata o lo tina malia ia ha pera fo i o sefa o le ngafa o le tupo tawhika o ka kouka ngakara i salae lau yukainga e ha pena fo i le e mulimuni a i winga vai vaina te ilonga o le kangaka so e a fo e kupulonga lona amatanga lona ngafa
whakawhalonga le iai. Mo ilele. O le mea leo te tofia i o e te nofo e vea o e ma tatai. O le karesia ke usiano a i te tono o Jerusalema. O pe ke rue aruaia i o avele tala inga i loma o le lau mua ki Apollo i lau laki. Ma dia taf. A mawhai pe ke ru o ngā whako i lalo loma, wa ngā whako i lalo i ngā fo i lalo langi ato i lau tala i lau e karesi. Ma dia taf. Le mena na le sa do foi ia Jakopo i. A o le malanga muri a Yesu whakamino. E wha mawai iai on saulola e solo manore bali. Sa malanga ia Yesu inu umaya sa Yasia. Mawhai la wha mawai pa au te le tue sau. Ai ole a tātou whenua ai le lang. Ai na olola ia i le noula le o te koa. E le tu saute o Heperona. O Heperona le nuu te whana wai ia fo ia le kamavoi le baptiso. Ioane baptiso. A o le tūla e saute. I te koa e la le nuu le sawai ia yuka le whalaka. A o le asisinga la e sue wha mawai aina. A le tulole whenua e maltina e ngofo ia marki. Ia le tina o Utah. O la whaia fwoi leo wha mawaianga. Yesu ma la tō mai masala tina o Utah. O la whaia tulola e o Utah. I le tina le e le mtaupu tate o e whaia o tene ngā. Pa tulola lo matua polea. Tate o e whainilu whalenga maltina. O le teine lea la tape no nofo ma Utah. E o nofo Utah wa uma o na whaile la whamau. E nofo Utah ma to e wha uma le la tusinga. Te luai o fia mana o le afino le simo. Na o te ial teine. Na o te as teine le le heartbreak. Heartbroken voile le ua fo e o whaano loa mau te to ial te. O le la e me kwa le whikaukara ia fine ne ko. Ua matua avea ma fo i ma elements. O nalu o Yesu o malia le tina yuta. E tu sa tu lal ma maul mela malanga ia tawali Yesu o loa. E loa tu le fino le ma. O kia. Le tina le o te. Kala la o Yesu fa ia. No sau e tata no e whakule whina lues, o ko sau. Te koe si whalongo i upu. Hatu Yesu, o Yesu, o le Mesia, o le ane wala i mai sau. Whaka sau wale so whai whiau i aka. E hatu Yesu, ai mai ala lo mo koko i kioka. Kulela Yesu vai. Pero te iloa whanoloa. Sa oe, kua upika. O le tina o Maria, o le tina o maua nga maona whakasia.
O le ko fia vai nga finge balangkap. Betul le survaya. Tama. Mea. Então na loa. Ele to umio no lo yuta. Mea, ara na to pia. Eu te yuta, eu te matana. Ai o leo te sau. Ele to umi on woti fo ele fa sotia. E la mala fa ko ali lu mai lor fine a. La mala o ti ai. Ele me la tupu ya te. La fa no ai lo tina. E pe no fa no lo tina. Fa no lo tina yuta. Ole a ria. O yuta le la fa ponga i lo woti. E pe foi la o e fa no lo. Ya kangi lo mo. Batulolo lo mtolela me temlawe. Vai el to umio na tupulola e al mel. Ole afalata o e yuta mo wotia. Ele ai se ko kalango tinane. Ole faluma ina tata. Na ole tasia tata. En na te whamawhara ia. Oi. Au rera au. La kua Yesu wai mwampat. La Yesu ini ai. Ini oki. O nela lea. E te io. Mailala le wale le. Tupus whaavlame la sau mate no fone. Whalei le ma va. E a whai atu lo Yesu tau la le whatari mai whafu. Ave mele fini. Ele me fai mo sabat. Ave ku o le lao. Mo sela, ave ku su tu matao. Ka mo kwale li mo Yesu, maku mai ai lunga, masama vat. O makwa te ile anga ia vai baio. O naitinani vai ia. Ele sa valia ko lo makwa te ia ele ba. Mo ke lo makwa le fa malo lo Yesu. Ia ngā kulo e whaiwhakangi singa ma sitina lea. E lei o mia e saulo le tala ua pule i uta i lau. Lea ua maf, ia ua whetoko umai le nuu ia yuka. Ia, lea la ua leilo le nuu le mea ua iaritina o yuta lea ua i ua mafuta fatasi ma sitina lea. Ua whailela whalele. Ole mea matau tia i mea ia. Ole a fi o le tāturi. E le teimi sa ia i laula. Ole alu whaifale le inga whapea. Ole atua ole o CCS. Na whai al tata. A sa whea rua i solo ai tolo o Jerusalem maritala inga la tala le li. Ma alua i tata ma whaifale le. O te lofo ia le whapeto e fio mai Yesu. Mo kwa ke le whale le o la o iba fia me. Ia e era ka ka mo mo fa pui ka fa riga de. Malo tu fai la fia me te sidi. Ia nga fo ia nei mo tunga a fa te sau no ai. Ia o lau hare anga venga tua i ai oi whatatano anga ni whai mai. O le mea nea le na whai e tu le epa mai yaso la. Rana mea le whai. Ia ale amatu tari. E mai tauina pēr le atu nuu e te le maroro. Pē te i tutono le maro, pē te le tutono le maro. E te ngā lua e lava e o mai te minei o lo whai aro ofisa i tono pē te sa. E sa bali e tu ele atu nuu pēr mo mefso soani. Awa vea o ngā venga le lei, mo lau tautinonga na whai e do tofi. Ma vea ma mea ua lewa pe ua li liu mai vaenga lea. Pe ua tau leanga ina lau fisosoani tangata. Mua. Le na sau noa le sunga ia onsemo. Mo ta ua ia le tō wha po le fionga ia toi lupa le fionga le whai pule. Na fisiri la tō a inga.
disi ainga na lato ala me ko ke pa lo kai le ia tu le pa a fa mai tali si lato ainga ia ngo tu le pa sa to ia ma to pidio le vai me fa pena ia na fa tu le fa fenga ia tali tu le ia ia le man kus kusil pengi to ina ke ia mai ma to fia e me folia ma umana fa ia fa me e ko pe ko le pa ko per malo ya ono ma fa la ia dia ele nga venga e nen to atu tonu so swani le tu ma tau si me le tu a pe fo dinga le wa tau dinga ina o nanga no fi ngata te si yo mai dal te mine e fa na yo al suidia e na so no mo foi ya fa pe sa e fu or tato tu sa fa de le ba ai sa oi i la tu ane na mata no ma le fi nga de ya lo au in malanga me lo au ia to le fo e ka kaunga fa pui sau oi ko kongo ka peneta te mina e ka kaunga fa pui ya e le fa mangalo e le sau no to ai nu o tau na tu ai ave lo le di ide langa e la fa se ai le tapo inga le tunu ia ma ave se ina ia tau de ngai na o langa lo fo se va tu la tala le ale aso la oi tala tu la aso le na tu la tuai ya se to ina ya ta ale maua se tu petelea na sulo tuai ya ta fal pui ya la su la fiaf lo faile ya la le so el fue vai allo tusile e il campanile la tusia piai e lo fetu atus macinato e te oe e te aruai e su se tupe qualche lena coupe fiquafe lei lo le ta le fa la lei le mo tu penale le o e loca o ave o loca e atene le mo se la tu selen lo fai le tu si mal o le mela o fai lo ti kana te ya tal sala e so sani no te penaina le tu ave ya le si tangata sul fai tu ya tia a voi o fiu fatali o tolu o over le luto sanga fatali sona pepa fenga luenga o mawala na lava no e o quai le quota volia ya o luto sanga o fe o fe tuli na so ka fa lo ko la fam kala Una campagna fa valia kaka ngai. Eva eso avelo tu sida. Lo lele le tu sile na iai. Fai se fu fuara o che le coupe o vale lunga fe le tupe alle tinale. Ale o lua to sanga ko fai pele fainga. Ma le la copia così l'ufficio le leo a battello e fece su è un auto o vai nea kala kwa ngafi o so le peppa wa va quelle leo il campanile e che fa valea le si me masani fai tous ave le vai e mal no ki fa o me aio tu trata ave lo tu si le vai al tu si la masani o no fai vai ko cruzava ngo trata le o fai mai
po le lua mai aso. E mai ele tupe mai le whanau mai ni sila. Ai nga mai mo mol tupe anofo mai. Tu ia isa mano awal te piala to paipa. Tu isa mano lua mai aso ale mau mai loa. Ia ki pila. E alo tungala sivangala tu mai mo faftaya. O la wa le te piala ma to paipa. Ala fo fa mai ti awal pole la sole sa wel tupe. Asa mai mo mol tupe ai la tu tina. O so sanila na sai. O mai foi le si vai. Pe ya so ku pe fa ka wel ma ko kongi. Ya o va pe au. Ora winga e a tom fine face se a fo se sostoni i ora si vai a se o marco fe la uia au kala vo au ka pi mo kala vo e o kala vo o fa la portonga tina o mai ya o vole ma fai tos la yo el campanila le fai ai pe mo se totongi na totongi wa o male afo male los futara le na el falopinga aquí es vengo no se fo o mga aile ainga ka mo mo kale fo i le fo ia me lo kale i lukala o lo le wuri ya wa ka male lo masinga ai kule si fa mai ke lo le mea e ko lu mako yugi la kapiang mako fo iluma ole afo ole fale voile o tustala ai kul mo mai kala puga ya ko sula mako e mangui lo le vanga le sauro mal mako ko lula kalia ke ku mako inga pingat e ko fu mai mako wale ina ba ala mai ko malo ka ke o sa ka ke o i compañía fai pe fai kala fu mai ya me sini no mo me makiar ro kalia le e ua le maua ale mo la ko inga fu e mo mai la e so mi ko pe ko ya mo ile ora e fai ya o si o ku development e campagne whatever fango ka mai kuā whanga. O lewa o whaila ko waka. A mo kei le o kua le si ainga lea. Le mo le a se ile la ko a o aku le whainga le aso. Ele i mawaku le fia se fuwa whelai e kala fuai. Ia, o sei, a lai ai, lai ngō kei la ko wā. Malako whangu. Aku le spiosa. Ia ngai whaila la kusi i le development bank. A wako vai o ko. Nisi me ko ki songa pupolea. O ngai au ko ia whamaungi ngō la ko whangua malako waka. Ko pele ai ngai o whango. Ia roa ma kongi. Ta ngā ko kongi fut ma kōkuru. E le whengo fia la ko ngā runga le whai. Pe ako e le tafuru masi.
Ko kula nga safka ya ku la mo man ko mi la ko ma do da la ko fa na fa o le ke le nga ya ku le ko iba ave mai ka o nge o ke ko foi lo kwango ai ngo fo o to i vai bom ora kula e lo ko sikula lo wakali ora kula fa ya kulo wakali e sa i ya o ai vai bom ora me o ke ya o sa u ya si mai langa o a ko le iba masinga ele wa ora ku solo i ele ma ke ki ma lo o solo ora fa la kala mala un solo ai ora mera le o sa wai samul bot so ke ma su lo so ave fa pui o le pelo ya ka o mo ke le kupe mo ya o ngai lo wakali le wang fa wang ku solo lo wakali o e kala i le makeki mai si mea le mai ala wao la ngao nga mai le la foi la kuzi foi maki makal kala ko faka ya foi lo ya e makanga um ka po o no wao so le foi chelo fale le o me fumo fo ele foi o foi el menga que foi mai o bala o le pai a ver le foi chelo fale le fa pena voi le si ko inga sainga fa sin ko lua ngo fo malongo le vai nga voi lo pinge ngo foi le la nga voi le vai ya la to o sa wai wa ko ele le voi le masinga ngo foi singo foi makuka le si ka mai ka ya o fikel fongia le ngari ia wo mo voi misa o le pai ngo sau singo o ka fio le si ku mai ka nga fala po to le fai makuka la ko ai o le fa sola e america ya la se ka ngol sai nga la ko mo long ko o ya o a miele o ku lo ofisa fai fale le nga mo ke ngia le ka mai ka ile i la nga le o ka ko sa wai fai le la ko nga le le va ko ka fa fai nga lo nga e fai la ko be ai fai la ka ving lo le sky mi no mo e foi mo le si urmari e mo ka po fai ka nge o fai foi e ama o mai le ngari o mai le fa malosi de la capa o a mi le a mi malvanga o se ko ki le mai fa malos ya fa con el mesco pa ko mai fa malosi ya ka fa pero nga mai moliola ko makua ma ta ku puoi invece ko ai nga fa lo ki le ko ka u pe se pisingis o mai le ko fa fo le mai le ko pa o ye ko ki fa ia mi o va pe ke le ama ka u pe se o ku ia ka ia mo ka mo fai so ia ka puia sa on tia lai se pale bia mo ide ko la wa ise si ele fai ya la wa ma sangi nga fo to se si lo ko kala ko ya mo mai ai lo ko pesca ka vo le fa ka va al ni bai ai ke ve sam ka ide si ai nga ka malai mo ide ya le tuna saul le winga le al fai pule nga e vai ska ko la kiki le tulanga la malo
Se umanga benga ala la nga. Ale mako fakari ai lo mai o eles. O mai le li poki le nga le su ai me la nga mako ina ya se meo. O wai nga milionga lima se la wa. Kawai meo le ngofum fakfaku ia meleanga fakfaku ia meleanga mangko foi masanga ngo faki o mo foi nga ia ia merua ha o que aquele ele passe se o que balanga foi lo la fa Puxa le ko ko ia bana ole mea la o fole ai fa pela fodi o la fai pule o lo sanga fa manga le ai ala fa mai ko inga lai la ko ia lang passe se le ma no la vai la opción al tai sini no sa voi la le ku ka o el gambia le yo fa manga lo ia era no tu so le so il con in lo passe ia al passe se re ka mo fie ka ka ia wa kai umala ko ngiro passe se la ya fie el passe solo ko ruama fe lo mo ko sai pa vai ke le mai ka ero lo fin mai o ka le fai ko mo ko mai capaz de ser uma raiva e a casa. Mano, ia tanu vai ono re tu langa fina le mai tau atu foi. I wa kama fai e nga oi au ngarwenga le nei. Ia pau del men mato tonu ele ma fai se singa o ia ngarwenga le ia listanga tu mauda. Ia e mo de oi fai ngira ko ngarwenga le ia ro ka mai. Nei la oficina. Ia no ka ke musu e kala ho ia mea ia o muta o puela nga mai ia no mo vinga e o totala ia e mea ma whakekainga al manga ia le tamanatu mai al tope nga ko au ki o kene ia la la to mai bea mai e nga le alongo tala no aisi ma fetu fai ma dia da ela o cabelo le fainge fetu fai e mo wai le mara manga ma dia da mo wai le mara manga ma wai sa fai mo idede awa le kasine me e kupole de chokaka ole le fi falo le sti i malatois mo idede la ele tio foi a fiongale ole foi kalima falo ole foi maka pula la o yesu o mai lo ala tama fafata to ku sawa ika ya yuka ma aposkono ala la wala na umalo le final na le yesu ku sawa ano sawa e malam mangofie ia no balole ai misai ia nga posko wa o marasa vali sula o le sibe alela e mantua la o yesu ko so fu ko sa ela ala kike le sila wali e bu orang kasih la Yesus dua le korula mesela la maku ka peket o famlanga
e alu foi le pese lai nga e mo ai supi kwa yo nge wa fo e yo nge le a la poskolo e lo fai Yesu nga e uskaya e piko ke wa fo I kala fo ko malus ai muli kwa ko pe ke do wa fo e makua ko ko ia ia kera ka ime muli kwa mayuka awa o se bengo o foi mo le fai le launga e o so vale masakala yuka nga o ke ngia lo Yesu o ngalo ale ala ko mumbo kwa kwa ko mumbo kwa kwa e yuka e wa la foi e aposto ko mumbo ai ka me chela me voy su papo bailo guku Tili ya me pequeno abo se kele na su len fai ora tanga kai pai mai a kia u tu ia alu fai le o me fai le la wa Yesu awal tu wa tamaiti ya mai mal me moni ale to fano fo wina o to pe ye to maiti e la aya kwa Yesu baka kama wala o lo ave mai la le wala le pa pe san ta ko so so ko tam ka ko vale ye ke de la o le me malo lo ai a bakaronga lo que so la lo que le se ko ya mai ulen ko fa le la o mi a Yesu e fa mal mai yang awa posko ai kumur ko mumu ya ko le si mera nga mo kimu ngi ngoko il palpal ala sa ai surma e nga kala ngoko ale wo il kaumalu ya ko somar kimu wa makwa malu e bara wa kwa Yesu ya peke al famela vele o ka ko fape o le fa ko ngoi pa Yesu o le fa ko ngoi fa ya ka ko so ile sin na la mele o ke ese sotto è lungo l'aule il fa fine se va ya ko se fa lo ka mai ka fe ka ko su abang esas esas ya pa wi foki o ka ko kinga ngale le ka ko para kinga nga abo agora esas le voi wa ka fi e pequeno le ala kanya ya ele lo foi a sumale ba ku ya fa buli maya boli alu buli lo ya ala ya la mi amr ki kilo la consila ya calma bajo el cuore o me la cuba el fale arriba ya eso el fale la de como yo agora eso ya afectando todo tua si hoy no o cosa calma yo el mamá le vai le acabo con la café ka ku el fale le malu ala de mai peka fa mai lo o ba o la camba le vai ele o ma vo fo le uli e lo le su ya o le può ele con ma o con vai casa ele kai ona baga ku le vai o le può le che o fa ma che lo be lo al me valara aluya ya yo ka fali li mo me o ka ka li o me va pena le fo yo ka
ave whakari malo mo le ai ma ai le ai ma whai ai ma isi be vale. Ang saula ka o ia Yesu era besu o feo mal tupe. Kena pau na. Aki Yesu wangalo ya o eo me yang whakari malo. E la wa vo. Wa e bagre Yesu ia o whamangal. Masaulo le ia soko mumu ia apeket. Wa ule lo pole mo ku umi nga sau nei. Ia Yesu belo sau ia. Ya, mo le lo nei la le tunu po ai yu ka le po fia me po la uli wa le tu sala wa te mi nei. Ma lo de sa no lo fia na. Ia tu langa lava ia. O le alama. Ele fai una lo fiel me bella palmia. Mo la to palmia le la to palmia. E tola la ave il fallo. La vai fiemme kala ko forma filfilia. Maria. Le mele fai il fo vale. Il fo vale il mele fai. E tola lo fatto esse. O fatto. Ia mata pena I mo fa personova. Sa tonu le si vai la per fo I lo lango fiemme. Le ko umi. No, no ko umi. Ia wa le wa la se de mato fisilina na tu. Ananga le fo la udi o la to le sa uni e mai lo le pai ungo le final le finangalo te mai tai pale mia e de mai me le na mana na wai. Ia o la toro sa uni e le pasia tara tupe e se tilo mo po mai mene ya o na ala ma vai nga le ma fo fa ia tato ai ala wa tu sa o mai ala lai tu le wema le talal ale ngal talal la e fa fe la olinfieme o se me vole na fa lo to ai ia le ulia e fa se fo la sa o le la fa to ai lo to le ulina o le es wa le bella o ia o le tavale sa for la ulide un bianca con ka to fai el malo ia ma fa wa pe le mo to tongi baulo ia la o le tupu melena la o kilo la o le nga po le tu langa o ia o le ko mo la ko pe la e kala no son fai ai tala fu e le tu langa o la to kongi bawa e ia nga bongo ia ma pelele solo kanga le mapai ia le la uto foi mai la lo ma ko le wasi le titi o to le ele swafa o la to le se swafa ia le tulangala la te fai na to ina il pom sape le me kongo nga le fio ka waswa mo ile le fai ngala nga ko ina vo le e vo e mo ia le fio ka waswa e paula le me sa la yo a vo le fa no la le ulia o le o le ulia cha o ma me fai longa e fa valer ka le pasi scusi sa o le leila o fio ngal tai si de la vea ilo okay fa valea ngale tai man o le si mea fina le ana o fio te si ia e mo ia fata talafonga ai pe de longo mari ia tu sa e fa le manato o le fai pule mai o I finale o I farsela o ngai fo mau ngai fo I le fanga fa mai lana manatu wa ma lepel tatu vai a to sila no le fionga na vale te sili la eta tan no le bidia de eses mai wa ma lepe eu te le lope ka wa so ko
O ke le ropo se tso. Ma le mena o le volo fai. Mai ai ke mi sa o min stai. E to fiale ma tu tanga e fai ma fonga. Il time to fila in fa o waiale. Ai mai se o le sa fa fena il markelo poloke. E quella time avevano attuai insieme a to fai pure le fai sa fai il mantuo poi le fai ma fai talana alla uofo moi le fai ma fai talana alle ala moi e fa pena foi ma to insieme a to fai pure sai ai foi il termine fai ma tu talana foi to tele moi ia le tulaga mantua foi il tele ao ma to fai pure ala stai ala to galwa mo ide ai ala to office ma la stai ala to galwa ele pela le vai ngale ngalgo fu solo ma ngalgo fu solo li ngalgo mo fai ma dieta Aveva il pavallo la commessa, poi io lo si vai fafo. Vuole che la mi fai una civa. Vuole che più fiemme. Io la me le non ho fatto. Pinga ngana boleh do. Al melanga le pinga le mai mo fu ka la. Ia la ta tu lo que tolua ia le vai ia masani no flo mai na o ale le si tu maliserina le si tu pusala la cola le fiola no solo è che vai a qua mo ka nguru mai o ka fa mo ka nguru mai le vai ia o ka fa lo vinga la va quella u fango fo me ka fa e so ni mai ia lau angal Paulo mele o la voi o ka nguru ma ma fa ma ka mai ka la nganga le fa ya no so mai le che vale o le su io le met ta un fai fo ai le ta pu ne o fa ngai mala tu o le aumenta na tafou, ma le malofou, ma le vai fau fou, ma tupe fou. O ngalo ia lako, o lako le fou. O lako le mai. Mano papas tui. O lo se furu mo ko buka usanga ka wa mai le tape pil, malo o lako le fou. Le no mai ko la mal pagale, le no mai ko le fo ya pa wa me o ko o ki ke na mai fai o si vai Alaska ya ba fa se nga le sa e sa bo ele fa se coupe fa se ele sa ba fa e la totino ile sa ile yo mai nei ole to ena o patema ya no male nga si vai nga nge uta si vai yo i so foi yo si vai yo si vai so dai le coconia e uma desse vai Brisbane e fai papakiu aí nessa porra era che fare con più masane ala to ele pe to malanga to mai ne o maling to tongi ia o malanga do vai atende e o vai oi ngai mafkanga fas ngai e fai papaki ko ngai me ngo foi
O le situ langa e dau. Se io ala sa nuanga vale le mau mane le mea le fai pule le i finale i finale a lofi numera tasi. Ia di masula feta la. Ia e mo ia la mo ma tupu i si fai pule. E le ia se no yo ingo fai ai. Se fa dia so manatu le ngongo ia mea te tupu mai nei fai pule. Ale ai le fai tara tupe ale wa mai e le se mea fa le tonu te me to tonu mai ai ale o mai o la ilu la uli to tasi le mato te loa o ia ongo uma fainga ia su e me nei ale pe lo tua ia fia me e se io alo sa no ngai pe wa tau le ngai na la verte te inga fia me o no mea nei o le soldingo mea nei mo me pelo nei ia ai ia tau mara mai foi de tunu ta vai tu foi le lo foi de tunu ia fia me te mine e o le me le sa tua ia oi le wa fai da banga le ia fia me lo fio te siti ta lo fa lo fio ngate tai sin ia fa malo la vai le ua pe ia ua motu mai ia e me le tu putet fu e vole wa ke fu ko ina le ke va ku na ma lo lava ia Filomena Mulipola pe foi le fionga ia tui fasina broken tau bao hiro fa vai sa o tonga ma lo ia me se foi de tama ma lo man ma lo no to yeto mo ia telesoti ta lo fa la fionga te tai sili wa o kai mawa ia ma wa le tai lava ia po mo en matu sili po ya Pauale ulanga pale tolu le on hello ya sana mai na mo le on tu ava no televisione me ai la to ona la vai ngale le ai wa tu ava no tele walwa yal ka kai tu fau sa tau na muri pea e tūlanga sa o whaunga ina mai a mori maui. Ma diera. Le awane tu whaua le minstai alu e pule aia le me whai. Pe whai ani me leanga tu whau pea. O si ona o si lape ala na lape ai le ia whiamei. Mai se le lua sfulu lima tausanga sa ia ki tonu o kapeneta le i tu faua e to filau ia minsta o ke le faua fo sta fai ale upu e a fo e ma to volte me to filau e se ia kunga ko ke le ka fale ko wa vai e le fa pe foi na tu fa wan fa ya ba o ke ngia ko inga misale si dia ku ka fale ko wa ya il ma ko kai esa langa moli bawinga ngai wa il fa sotio le a foi il fe pune e wila o le foi nga maka le ngo foi nga vanga le il occhio ka ai le so vai ma dia da ale ala ya fuai ya meia nei a foi e o melo tenho de le tu faua mo ele e o foi la ya la uni la vuela nga o fa malo ngai lau on le tele on me le nga sa fai ton no ta fia ilo ai mai sa o le fai o le palo ke le po le sa fai ai ke mai vangal ya ma tu la fono ya i kuenga la fono a fai lo le mato ma ko mo mo tau on a local tangata e tu solo nei lava tel tonunga sa loto malo ka sa loto pe tau no palota i le mele o vatu el malo e ma ko kala mo ai fo ya lo ale e an failola e ole 我哋咩？前兩日有一收落，
ua fuisia le vaenga te tala le palota. Te tala lo lea. Palota te kaka ia le mea e malao ia. Ia po o alu tala noanga malao le vaenga e kasi al palo. E nga o le paloka le mele amatu e le malo. Ia le mele e fai. O le paloka la o le a foi o le lango ino le palota tina na fai e matui unga paloka kasia e lango ia le mata pule wa matui le malo o kangaka e seira paloka e wa veselo malva o le sinea nga mako paunga ele paloka kas o le tulanga o whatangana o tawale e tūl tamutau ia whaiuni malsunga o wala. Paloka kasi e fōi le vaengal me. Ia, ai e fōi la palota e o fōi la i le palota o le pasi o tula whono ia toi teu teu. O e iei vaenga na te tala il palota. Sauloto le tangata ia. E pei foi na whanoi le whawharitui. E manatua mai. O mea na whanoi whawharitui le e wau na whaia le una. E le tūlanga foi le ela upu na lafo tono le matu vai. O mena e whaia le te taki. E whaia le te e whaima mai uratua po atu le vaenga pene ai o whakas. Tu ai te ia savali aru ia ma ele me mala o ia ai le o ato ia ele ngo lango va ko kilo mai ule se murmuria o le mela la faele mato nga a fo e pule el trata ia la palo o le fatura ngana o tua o yo tu malo ia tuto tas ale patatianga e sawa mai o fale ula tau o i vailele o mai lo le sino foi ta pai lo le mato lua fe suolo fai lo le mato fai un capeneta tu sai mal faltuanga a fia me o ia le sava ia le vanga le sui ia wa oi a mata mai wa oi o le a fo o le tu malo le a tuto tasi tu malo le palo kaila wa afkas e sa mai i vai lo fale ata e nga pai i la wala le alu yuta i mota i kolis ia te ua fai atu le te talalo ina ona ua o mata o le mokua kele o mako o matu fai pule mai i vaenga le vai mongom fale ata o le afia i palo to fale o le afia la to palo moi ka to fai fatu na i mai ele i mamala talo fai makua ve vesi al matova ya fai lo fai ala pule ale le tangata i saulo no palota la e fai per mele wa anga el ka peneta lago el faltu anga be saulo el mato palota e na le safu tolu mato na palota mole faltu anga el malo a kotu tolu ia fai pule o le mato i tuma le tuanga a mea pansalue ma te ta ele lana mato le fai inai le malo ina matu mau ai pea le tua o i tuai e sawa mai fale ula e tau i vai lele ale winga la upu le so se mea mato te faia pa vai na pe te tara el palota pe
te palot pule alfa i pule ia. O mea mua mātou whala pule ai. Ma dia da. Mua whale ki tō. Pato au mai ai. E leo se pule puinga la i ane mai. O nei whaopunga au mai. O ni whaopunga e whale ngai lau te tei. Sa whai mo ofisini i mātou vāna. E o mai ai le la tō tautua. E o whaila i le whai umana whai. Palotai le tofi e loa umano whainga e lua o tamsese le lof oi tupola e. Na whai e whaileo le mātou palota. I le ono to e whapopoina sesiana 5 tausanga ona suli mai le tausanga leo mai ala suli. Ona whai leo le palota i le vao tupola e fi o tamsese ma le fionga i tu maleni fan. Le fa mawala e saulanga sau wae al fengo al matu palota te tautala mai ama fari lo mala. En sa vuelo la wa malo ya fo Tu maleni fan. Ya tu maleni fan no le la ona pale tu maleni fan. Ai umai lo na le taimio o tu pu tam se seti. Fa ule malia ya tu pu. Ai o ngana o le favai. O foi la le favai. O le e fai mai tangata na matu sui el whaapunga mamat. E whapea matu sui el whaapunga le wame esel ma malu mai lao le malo. Lo fionga i lao le mamalu le malo. E le ipai e matu na mea. O le mea na tumba mai a el whaapunga le a whengu salawa no lua. E le se ma malu o iai. O mea o tamu whainga whaleanga ma whatupu se whaleanga o mato. O leo te mamla mena reina le tonu ta mai rena te. O le winga tonu le upule ma malu whasa mua whapalangi o le houri. Whasa mua loa, o le whasa mua na le upu houri. E pa ia. E mamat. A vera le tua. Le tua mamat. E le lopo nena na tua to ina ina no po. E le fetau ina vera lupenga o le tua. E fati tie i lunga o le lupenga o le tamai. E mala i le tamai. E mako kene i whaia la ngā mea. Ole kele ole morbe ole whaupunga ne māpala. Ia mwhape mai o matou lea na matou whamutai tai lima tausanga e mako o mea ngai lai alo whawaya a umalo ia tupu tamsese o ile mamalia toa. Mamalia toa la weia na la tui na vea ma tō whakas. Ona o malole ina tuoti. Ai, te rima tausanga ma toireino. A whaiara e rima tausanga i a lea uma. Ai whitwhiri le sia o angana whamai. Hawa kuai uma whamai o le mako vaenga whaia mea e ai mako kiri whaianga mea. O mea ga sawai a umaloka i ni maloka usa. Le tulanga na. Ia, pawala le mea na matou. Ia, halo. Ia, sanua mai le kiri a lava. Pawala le mea na matou whai taluai la le mea lea. La le e whakarikari maisi ka maainga. Ia, le mea na matou whai. Ulo ia o malau sa pulu wala nga. Anga whaawawala, ia munga whapenge, ola e a fuafu mai ai kua, ia koe maleri wha.
Ele tulanga la le fai tau mala. Ele se mele ele va pe o nge ka le ku. Mali la. Ngale o ki ni pinge ar mera I. Ele se mele ala fai ele tau mala. I. O se mele le. Tu leva no moisi tamainga I. Yo, ku la mo bois. Ele va pe la a voi. E de so wa o le tunu e fitu fa I. Ya, ale tulanga la. Ia foi Malesi. Ku inga o ke me o fia o Maroko la. Mali la. Le o la la o kolango o kuskala. I. Fai tu le pa man ka pelertel ka fifilia luka. I. E fatto ave muri al fifilinga mo fai a makakui e fai a kui. Mali la. O ila e kalo mo me pisopo. I. E alu ka mo me ulu mo fai ai mela me kau. Che fia ai kalo mo pisopo I pe fia ai ulu. Malo la. Frola fam talanga la mala mo lola. I. O ila makakwenda pa. Moi. Kau fia go le wango. O manga ko fale nga kai. I. Mo I le. Ayo na ga ba tu ai ni. Ba pili fakawa. I. Faya le me tau fa. Ya, o le wasapi i o whātou whalainga matulanga umana fo ina fo i le tuan teita inga tātou tunu i lau temi. E le watuan mātou whasimun muri lau whiunga le te sili whamawina pēr whaftai ta māmati nā mātua i luma o le uwhenga te whailangi ia wā fo i le vi inga o le tua mo le wanoa tātou whitu whai. Te le fusi oa wa tuwha mai i le ngata le tuwha le nganga ia le tūranga fo i mātou no fo i leia tunu. Wa whaftai tele lau whiunga te sili. An matu sali pisin muli dava. Ya, umalon tongi do pasese. Ia ona sisi vaenga me tongi pasese ai lu wato dua ia ofisa pasal lawa matu nema o Amerika. Ia wole to yo ngongo ma ia wole dava tongi do pasese. Ia an matu sili muli do fion te sidi. Ile famsinonga le fion le fonga ftalai. Ia mole to vaenga. Na la tu langa le temine mo si da fanga le fa fonga anga le no mo la to no futa pena foi ai me se foi po a fe so tato fono fa mo le fronte te sidi ia manisi me pa u atu ya mato fa yana le te temine fronte te sidi mal fa love Le tu langa le a le tu langa le fontana al palmen. Ya, le lo apo le alco. Ya, le lo ya le lo apo le alton no ya ka. Fa pena foi mal paket ki polale me la o yai. Al fam sinonga le matom mal fonstalai. E yai fo in mal fam sinonga ele va al balom mal fonstalai. Avesanga al mako kau. Ol fale ngai no paloka. Ale afoi. Ol fonstalai. Ale malo. Le paloka il fonstalai il paloka boa. Ela o uma le fatali. Fatali. Ya. El sina mai polase matolangola. Se famsingo sa o mana. Kau mai se famsingo fa foi faia. Mariela. E kusa po se maka o po o fai ngo fi. E o lo ele tulanga. Le hacía el porquiqui. Sacaba más palang e faia. Mariela.
Langa ke unga ia nga fai. Langa palo kai le pokalai o ke unga e iai fo i le interest o le Whamsing City. Sa le kaula o nga whai al Whamsing City. I al Whamsing o nga langa lai e longa interest. Vested interest. Sa iai le mako ke kongunga. E o mai e ia se Whamsing o nga Whamsing o nga e whaia. Langa iai longa direct interest i le keunga lea e kalwhenga i lea ma le mele mga o iai ia keunga ia o wingala e mako kele o ma whanga kele le mkau pulea o le foi la mako ka penga e pili le Whamsingonga pe au mai e le kala whengai mo i le ia ka foi sa kau nga ukulo loko le e ko whae Whamsing City e makua fo o le sa kua ia i kongu o le si Whamsingonga e le ai o soku kas i le afia i le malo ona tala no mai le va mau alonga kupuanga vakasi mal palmia o mele o mal mai ai palangi o kako e mo se lo ko sanga panga mai ai ia kali le kama kange ia ma pongiu o le kenge ma ko o le sifo kenge i le wose lau kausanga ai o mai le kaimi ngei o lai e strong ale mafka e mo meo o fo i fala vele fai kala ngoanga o fo ainga o fai boi ponga o ki fai komu whakasi umaya o la pe ya o a fo i kuangage mal ko fine mea le close o mo meo sokanga i a kasengi le ruose lau kausanga whanga o mai e mga vakasi o mea close al kaimi ngei kau mai al kaimi ngei o ngai il mafuanga o mafuanga o ange il kaimi whaiai ia kalangoanga o makai sao le ainga o le kele langa ia kakau e whailo ai ngā ui o ngā whale mai ai le amakanga o au suri o au suri ma leo ke whai mea le aima e arula a vele mka upu le palangi e o kai se ngai le palangi o al palangi e le inga ngā whapea a ka umai loa o makua nga mako whanga mai wale ko hing sokanga e kalikongo inga le palangi e wao anga nga whapalangi al whasamboa pe rua se laua ngā kupulaka a o le langa e makua mawhanga le mawka o le mera nga e kong wha keke iai i al Whamsingonga mo i le nei na o le kilokilo aku mako o ka ngaka whai Whamsingonga mo i le nei o whiangia mako Whamsingonga whai a o ngi winga whape whaania e leo ke le se mako mawhanga i Whamsingonga le ngau mako ngai ma o ke kaule whalongo mai i a kalinga o le Whamsing City upungei ama Maria da i le whikau i mo mea whaaiunga whapea Maria da e kau o ngā makua whaai keke iai le Whamsing City o le pulanga le na
le UFC ni mai. Ma ole mako ole mato lapta inga ngai fam sing sik. Ele fa valea le sabore stabo kai chamo. Ele fa valea le sim kai chamo le sim kai chamo. A me se mako nge ole ko singu. Malea ngo fam singo ole mako ke faia. Mo ine de. Kau nga o ya sa tau le ngisila. Kau nga maka nga mala malama le meia. Ele mako ngi vale. Ya. O le wa ko sini mai. Ele whainga vea ia mo meo. O a fo i langa o iai wham singoga wa uma. Ioi. O le ma ke mawhaki ai. Mādia la. E kawala o nga kilo le nei ka upu ia. Wa iai le kaimi ma ke o koe whai ma ko kong. O koe kilo le me ia nga whai. E le mwhainga so tola e se wham singo. E o se si pareka. Mādia la. E koe aku maenga ngai ko kong. Whasao uma me se i pai. Mādia ta whawhawhkai. Ya. Le kulanga nga. O le avo i o le tulanga le la. O le ala e o nga malosi pel maku leo. Ai se a. Whakua o leo sa mo se me whapea. Mādia la. O le te kuia i o ai. Ai kasi le mea kilo i ai. O le whamasinonga i a mi o kongu o whai unga. Ioi. O le voi lai mako ke leo alo e sa le ai mako ka pā. E alanga mako ka pā pel whamasinonga. O le a whamau e mako. Mo le anga i aku lunga. E alu aso sa waso. Ma e le mawhainga le sel merge sa mo le a mamala. Mādia la. Sa mo le a mamala o kangaka ki kofo le melea. E le longa i unga. Ioi. E le longa i unga e o iai. O le longa ko vavai whamsingo. La ko ki whaia mea sa wari mau whasang sanga lunga e la. Ioi. Bakal kalongo kokats. Karakala ngoi pua. Ya, ole a foi ole mako kaofina nga ua siri mai. Ya, le mwhainku ai kua se kaof. Mo wha maunga. Mo wha maunga. Ma le kalaku mo kako whangau. Asi le mea ka ua kere. E whawhonga mai o whangau le kuunge. Whaolaola me kupu. Inga ia o inga e pēa kako whangau. Mādia la. Ia aua nge koe saongi me whaperu mga. I me pipi o e whai. O le malo. O le pare menge. O ngu i kua. Kai o e kalesia. Kai o le whamsinonga. E kakauang o iai leo kako. Ya, ale mako kala nga. Ya, leo o mai ai ko skin fight. Ai kasi al mele o mako fingau. Ela o mako fingau, le nga finga ka ole. Fa vai le malo sa mo ngi fa vai le pua. Mādia la. Fa vai le pua. Ma i kongwa le se mele. Kau ngo saus kan kai ko e fefe kau kala le mesa. Mādia. La ngai fa ma singo e ma ko e le kua. Ma fa ma singo kala ngai fa ya soma. Ioi. Ma ngo ki wa o mai mal fa unga e kua fa singo. Le mpai la ma ko ngo fia inga le bele. La ngol kanga ke ilo le bea kau fa. E kau kala iai. Ai le kau kala iai. O le anga sala i lumo le kua le melga. Mādia la. Wala foi la o kaukala le mele le anga o upuia o kuspaia. O le fefe kaukala le mesa. Ia o le anga sala. O le kakalo fole ngā misal kai o ngei.
mangalo mai le kua ia makom kafa yo wale paia ya o sala u maku faia ma makafa yo wale faia Maria ale kalonga yo so ma coach la wo tu lima asol ka sanga yo siele le kaulanga le e faia yo so Maria ale melanga ka wo ke le a fo le kaiala le o kaiala al fako kua Maria ya ale tala na nei tu la fiaf banguia kele ia le ngai kula fiafi ia malta tu tala na o fai nei fa mo foi le tua malu ta tu tu ai da lo fa mai so po mai bia so foi ia la fiona tai sili iva minute o te ai nei le tu lai ono I sini au se talia fai unga na tato pokalame ma le fionga tai sili ai o le pese lea I momoli atu ai alo faanga I lau fonga mai Samoa ia me se foi le fa sau ma le fionga tai sili le fale tua ma le ai ngali Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa le heta pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva ole tai tuila e pawa malie malo wa malie o afa afetai no so ifua tautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toi utai au upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua e tawi maile langi lo uso ifua tautua le heita pipi aloria yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua fetai imini sita umale maota ele
moselumana imanuia ile paufua sina tauoloto wafu ile palapala esila sila maile atua iloto tautinga Samua tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai o finanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila sila lehe tapipi eta utairo tatosa lehe tapipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani a ilava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua le hei tapipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani a ilava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua omoli atu le faafetai i minisita umaole maota ele tau faailoaina aua e ngangana o ngaluenga teleatina e ese ese ua manuiai Samoa watumapu e aita ua i motuma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau moselumana imanuia ele paufua sina tauoloto wafu ile palapala esila sila maile atua iloto tautinga Samua tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai o finanga lofa atau sala ya mali ese ito ese usila sila lehe tapipi eta utairo tatosa lehe tapipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani a ilava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua le hei tapipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani a ilava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua sui fai pule uma ole heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau moselumana imanuia ele paufua sina tauoloto wafu ile palapala esila sila maile atua iloto
la imai se i tātou tāle sa pai manuia o i o lima awale melea a e vi ia i le matai Kau finanga lo fa atau sala ya mali e se i toe seu sila sila le he ta pipi e tau tairo tātou sa le he ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Luas fulu ma le 2 minute ua te ai nei le tulai ono i sini au se talia. Mori lava le wha malo ma le wha taitele. Ia, te sai fo i ma tatou por kalame nei tai au ma le fiong a nei tulai le fiafi ma le fionga taitai sili. Ia ua o tau whaafonga i le finangalo o le taitai e sili o na pele ia te ia Samoa ma o na tangata. Mai se lava le tātou whaavai a mai atu lātou, yo lātou taimi, ia ai tū lai mai alo ma whanau o a mole lumanai, ia a o loo solo solo le leipea le whaavai o si o tātou malo whaapelpele o Samoa, ia e ala i le tausia pea o tū la fono, ia ma muli muli ta iai, e muli fo ila le whaamalo, ma le whaaftai, i le tātou au langolango, le HRPP, so se mafutanga, ia ona o le whaatawina o le tātou lulu. O le tātou lulu, o le lulu sa fuafuaina mō le whainga pālota, ia peita iane, ia lea ua tau whaafongafonga, i le saunoanga le fionga le taitaisili, lea ua aluanga iai le sivaenga o le tātou lulu, ia ona o le titongiina o le tātou keisi lea, ia po le roia mawalunga lea e fe soasoani i le tau whaamatalatalaina o le saonga o le whaavai ina ia tū mau le whaavai o Samoa i le mea e tatau o na iai mo le lumanai manuia o Samoa ma o na tangata lea la ua tau whaafongafonga i le neithiafi i lana saunoanga o lea fo i wato e tāpena mo le apili pe a whai e au mai le tala le whai unga le whamasinonga e le whaamalieina mai le o ngā tusa ma le whaavai o Samoa. Ia o le mea lava lea sapolonga mai ai le HRPP o totongi ina lava o loia nei e whinau whai unga a le whaamasino sili. Ia e momoli ai la le whaaftaite le lava i lango uma le tātou HRPP ua pe ana le ai te tau lango
ia ele mawhaia le fionga te siri mawhai pule se mea pe ana le ai tau lango ala i sua se leni tingana tele se leni al vaenga la ia ai mwa kia le fo se leni le chapipi o la e anu tatau mole fa mausaliina ma le fa mautuina o le fa vai o Samoa mo oe Malo, ia makele mole no mana. Ia vi ia ile atua. E a faila ile i maua sau pepa lulu. Ia whaafsotai mai tatou ofisa. Whaafsotai tatou ofisa mo sau pepa lulu. Tainane tasi sau pepa ao lea ua e fesoa soani. Lea fo i watatia mai la fonga lua malmana po lea upu. E tā pena fo i le fionga i tai sili ma le wā le sui tai ma le wā e ngā wha upu whai. Ia e toi whina wina pe a whai e le manuia le. E le au maia se tā lai fia ai i tusai ma le wha vai. Se tātou atu no wha pere o Samoa. E toi la whai ele i maua sau pepa. Wala au mai tātou numera nei. O le o wha fitu, lua ono lua. Tolu fitu lima o fa fitu, lua ono lua, tolu fitu lima mo sau pepa lulu. Ia ma o le pay ID fo ina e fai ai fo i le numero telefoni na sa ona totongi mai ai lau pepa po fea lava ia i tu e fia le lalolangi o e mafuta mai ai e mawhai lava ona totongi mai ai numero na ia ma le numero ala ua fionga ia le fai mai ia koe ingole o le mamalu ia ave le houli. Ia ila ua fionga mamalu, o le o whātasi ono, 5 whāwhitu, o tasi 5. Ia oe fo ile ke ika ia kea, awe ke ika fua, whaakausau pepa lulu, e te lango ai ile lulu. Ia mōre kukongi inga o kako loia nge, inga ia mangu ele loa po so walo le akula i mai se whaipule i kei mi o numa ngai. Ia pe whaipoipo aku fo i so walo i se whaipule ia mau aku ai lunga i le pale mia. Ia mare kape ngeka. Pakulanga uma whapenga. Ia a le sanga lua e atu i lalo i. E mori atu ai lale. Whaaftai tele ia te o tau atongi mai tau pepa lulu. Ia mawala au mai tau pepa lulu. Ia po o lalo i melepone e whaafsota ia e sau pepa i le whaletua ia vai a uma mawelese i le o whalua tasi. 5 valutolu tasi lua tolu. O whālua tasi, 5 valutolu, tasi lua tolu. O Kalaistete, ia le hecha maftanga le APP Kalaistete, whaafsota i le whaletua i Asina Lay Burton, i le numero le o lua, ono wha ono o valu di mawha, o lua, ono wha ono o valu di mawha, mo sau pepa lulu. Ia moa tanide, ia whaafsotai afa masanga o te taritonu, sila fia uma afa masanga i tanide, a wai le kening Samoa mai le ke le fo i le pitonu o danide. A o au kilani New Zealand, ia e whaafsotai la nunu whaasina ke pawa, i le o lua tasi, lua o valu, iwa whalua o lua tasi, lua o valu, iwa whalua o, mo sau pepa lulu, Wellingtone, whaafsotai malo pele sauma, i le o lua, o tasi 5, iwa tolu lua wha, o lua, o tasi 5, iwa tolu lua wha, o Queenselani, whaafsotai le whetalainga i a lapa kolisi le ota, i le o whalua o, tolu fitu 5, o iwa valu. Ia po le whailau tusi, le whionga le whalitua, i a Brenda Mawingoa, i le o wha valu, o valu ono, wha 5, o wha valu, o valuono, wha 5, ia. Le ngata fo i sautusi lulu, ia ai stai fo i pe a whai e te fia iai i le maftanga, e ala atuai lau a sosoani a ngā i Samoa, whaafsotai la pakolisi le o tapo Brenda i telefoni na, e sila fia ai no whango lo whai ai a lato fontanga. O pango i Amerika Samoa, whaafsotai i a lava Margarita Lavasi Smith, po o pese tātia, ia po le whaletua fo ia vai o le alofa a leifi. I numero telefoni, 252
55 lua valu. 252 55 lua valu. O le isi numera 252 valu tasi 5 fitu. 252 valu tasi 5 fitu. Ma le numera muli muli o le 252 tasi fitu o iwa. 252 tasi fitu o iwa. Moli fo ilfa aftaitele lava ya faita matau Taulangi Johnson. I maftanga a le HRPP, Melbourne supporters, maftanga whaavai. Ia, mo le lango ina fo i o le whaatauina o nisi o tātou tusi. Whairai te lata e ia whaita matau Taulangi Johnson. Ia whaafso tailana numera lea o le o whālua o 5 tasi fitu. Ono lua o mō sautusi i lalo i Melepone. E mori fo il whaaftai le lava i maftanga al HRPP Melbourne supporters, maftanga whaavai, ia ono tau lango mālosi il whaatawina o lulu, o lo whaatawina il maot Samoa vi ingo le atua, na wafionga il taifono, tia tinta au ngā whaapai, ia me se fo il sui taifono, ia sālo me ai ono, fionga il teu tupel whaltua ia pāuri saifoloa ko Reti Wilson, ia e me se le whailautusi ia ulu masuivi, ai o Lupotea Stevenson, mai se lava le faltua ia vai au ma va welese ia mo le whaatawina o tātou lulu vi ia le atua whaatai lango mai. Whaatai fo i le maftanga le ainga malolosi HRPP Victoria i le talenga ia namulau ulu i saia pea fo i le autostusi i le fionga fo i le whaletua ia Trish le musu maulu le leota ia mo le lango mai e ala i le whaatauina o la tautusi e lua se fulu a la tautusi ia lea wa lango ai fo i le lua le HRPP pe o na whaatauina Navy ia le atua whaaftaitele lava o na otou ia o le tātou waalele lona ono nei le waiai ia o la uafionga mamalu lea o te pailate ai lua se fulu maltasi au tusi lulu lea ua uma o na fofonga ina atu ma le fo ia te aua wa ulava ia numera ia sefe ai fo ia lo voice ma lo air ia ile tautala ia ai moli atu lava whaatai o te leva i vai tautala e whaaleo atu tusi lulu ale mamadu ale atu nuu ai moa ulava ia lea wa ia te au lava tusi liu ngatale tō whai le Taulangi tole afoa a Roberti Stewart tole afoa Eli mana tusi le numera mua liu tasi ono tolu lua o tasi se ia o le tasi ono tolu lua tasi o tusi lona lua tasi ono tolu lua tasi se ia o le tasi ono tolu lua o tusi lona tolu tasi ono tolu lua tolu tasi se ia o le tasi ono tolu lua fa o tusi lona fa tasi ono tolu lua fa tasi se ia o le tasi ono tolu lua 5 o ma le tusi moli, ma tusi lona 5 liu ngatale tō whaali Taulangi. Tasi ono 5, tasi ono tasi, se ia o le tasi ono 5, tasi fitu o. Ole a fionga i atu i la papa, ia tau la papa, a matawhawhai o Sefo a Vito, ma Susana, mai au Kilani, New Zealand, e 5 la tusi. Tasi ono o, valu tolu tasi, se ia o le tasi ono o, valu wha o, tusi lona lua, tasi ono wha o tasi, se ia o le tasi ono wha o tasi o, tusi lona tolu, tasi ono, valu tasi, se ia o le tasi ono, valu lua o, ma le tusi lona wha, tasi 5 valu, wha tasi, se ia o le tasi 5 valu, wha 5 o, ma le tusi muli, tusi lona 5, tasi ono tasi, tolu valu tasi, se ia o le tasi ono tasi, tolu wiva o, taitele lava, taula papa, o Joseph Martina Meafua, taid whaatau, tusi moamua, tasi ono tasi, fitu iwa tasi, sa ia o le tasi ono tasi, valu o, tusi lona lua, tasi ono, tasi ono, iwa ono tasi, sa ia o le tasi ono, iwa fitu o, tusi lona tolu, tasi ono fitu, iwa tolu tasi, sa ia o le tasi ono fitu, iwa wha o, ma le tusi lona wha, tasi ono tolu o whātasi, se ia o le tasi ono tolu o 5 o. Sione haitang mai Queenselani, e tolu ana tusi moamua, tasi ono 5 tasi,
se ia o le tasi ono o. Tusi lona lua, tasi ono lua, fitu o tasi, se ia o le tasi ono lua, fitu tasi o. Tusi lona tolu, tasi ono fa, ono iwa tasi, se ia o le tasi ono fa, fitu o. Isaac Brazil, sini au se talia, tolu ana tusi mua, tasi ono tolu, 5 o tasi, se ia o le tasi ono tolu, 5 tasi o. Tusi lona lua, tasi ono iwa tasi, se ia o le tasi ono fitu o. Tusi lona tolu, tasi ono fitu o tasi, se ia o le tasi ono fitu tasi o. Le tamama tua ia sua pentito mai au kilani New Zealand fa aftaita ma. Tusi mua, tasi ono tasi, 5 ono tasi, tasi ono tasi, 5 ono lua, se ia o le tasi ono tasi, 5 fitu o. Tusi lona lua, tasi ono lua, 8 o tasi, tasi ono lua, 8 o lua, se ia o le tasi ono lua, 8 tasi o. Matai ati o sa whaatono ni umata, whaaftai matai o le malanga whaono ai leo matai o Isaac Purcell, malanga whaalua, o liu ngatale tō whaile taulangi, ia wa malanga whaatolu, whaaftai lava le anga le lulu. Tusi mua matai tasi ono fitu iwa o tasi, se ia o le tasi ono fitu iwa tasi o, tusi lona lua, tasi ono tasi fitu lua tasi, se ia o le tasi ono tasi fitu tolu o. Alofi po le patu ma Vienna malanga whaalima, lua na tusi, tasi ono tolu iwa lua tasi, se ia o le tasi ono tolu iwa tolu o. Tusi lona lua, tasi ono 5 tasi, tasi ono 5 lua, se ia o le tasi ono o. O tamai tēne tia ia Evo mafoketi whaaftai lawa ia te o lua tina mātua tatou mawhtanga ia malanga whaalua leo tēne nei. Tusi mua tasi ona tonu iwa tasi se ia o le tasi ono wha o. Tusi lona lua tasi ono 5 fitu ono tasi se ia o le tasi ono 5 fitu o ia whawhitai lawa ia lua te o lua tina mātua. Papoli I Paulo Ioane ma akenese o le tusi mua lua la tusi, tasi ono o, fitu tasi, se ia o le tasi ono o, fitu lua o. Ma le tusi lona lua, tasi ono fa, balu tasi, se ia o le tasi ono fa, balu lua o, ia o. Sua, le fionga ia sua, fa pia foi le falitua ia uli filigari, e lua la tusi. Tasi ono o lua tasi se o le tasi ono o tolu o. Tusi lona lua tasi ono tasi o lua tasi se ia o le tasi ono tasi o tolu o. O poto mai I melepone tasi le tusi, tasi ono tasi lua o tasi se ia o le tasi ono tasi lua tasi o. Maliu mai pa utalo, mai Queenselani e tasi lana tusi ia walu faa tolu, ia pe faa maliu mai. Tasi ono, tasi 5 tasi se ia o le tasi ono, tasi ono o whaaftai le whaatau. Lucy pa utalo se walunga mal faltua ia maliu mai. Whaanga fili mai melepone, tasi lana tusi, tasi ono wha, lua tasi se ia o le tasi ono wha, lua o. Apolosio si alau, mai melepone, tasi lana tusi, tasi ono fitu, valu tasi, se ia o le tasi ono fitu, valu lua o. Alisa au nga whaapae tasi le tusi mai melepone, tasi ono wha, iwa tasi se ia o le tasi ono wha, iwa lua o. Whaase e tae mai melepone tasi le tusi, tasi ono 5 o tasi, se ia o le tasi ono 5 o lua o. Tulipe soliola, ia e nofo isini, ia elen whaatau mai melepone lana tusi, tasi le tusi, tasi ono wha, lua 5 tasi, se ia o le tasi ono wha, lua o. Lolo matau ama malfaritua ia ngā fosfulu isini, tasi le tusi, tasi ono fitu, 5 tasi, se ia o le tasi ono fitu, 5 ono o. Ono sifunu ma le tasi tatou tusi lulu. Ono sifunu ma le tasi tatou tusi lulu, lea o le amalanga nei le nei fo i waa.
Mori atu ai la whaafitai te le lava ia te o tau. Ia mō le lango ina o lea fo'i wha moe ia ma tātou waalele lona ono le nei. Tātou waalele lona fitu. Ia o lea upailate ai lea fionga i le tapa au whaasina ia tau lea foa. Ona o le vaiaso lea o lea sauti nā. O te taritonu o le ato o tele tina o le AFTT el nei waalele. Ia mai o lea fionga fo i tapa au whaasina. Ia o ia lea la tautai al waalele lea luas fo ia natusi. Lango ati lia i le wha moe o le maot sa moa vi inga o le atua. Ia tu sai fo i ma le lulu le HRPP. Ia whaafitai. Ia whaafitai lava le whaatau ia te o tau. Whaafitai le manatu i le fionga i tai sili. Me se fo i le sui tai ia la wofo Pierre Meredith. Ia masusunga ia li i matama i tai whaipule. O e o lo fina wina le leo Samoa. I to tonu o whai ngā upu. Ia po to tonu o pāle mene. Ia lo ia i nei. I se whai ngā mālo ua sili o na lea lolofa ia Samoa. Ia latou whai unga mā latou fofuanga whai. Ua ai la vata ngata ia ua manuia ai te leo whai pule al fast. Ia latou na vai ia mea pelo lea whai nei ia Samoa. Te ala alfa aftai ia mo oeta mā. Whātau se tusi atina. Tau se tu se tina i whai mea lofa i atina i le asasau tina i le vai asofou. Ia tau te malanga atua i Samoa. I le va lele lea ua tāpena ina mbaila te ina i le fionga i tapa au whaasina i ato lea foa. O lea foi ua a wala au mai tu se lua le fitalenga i atapua i le whau. Ia whaapea foi ia le tamamatua i atapua i le whau. Ia ai mai se foi le tausi i a pepa. Ia e lua la tusi lango mai ai nei wha moe. Ia male tātou HRPP to le afoa. Ia o le wha matalanga lea e le awa ma le wha alo. Ma la au lau mawhitanga o lo lata ne ia te oe. Mō sau pepa lulu ia latou numero wa uma o na lawina atu. Whailonga mua pe a whai e tele i lea whatua e tau maua mai nei whasilsilanga. Tasi le kuata eka ia le saa. 5 whailonga ta i se fulu afe tā la. Ma le ono whailonga ta i 5 afe tā la. A whai e whaatawina tā la New Zealand pol tā la Australia lau pepa. E te manu malo fo i le tā la sa whaatawai lau pepa. Pena fo i tā la Samoa. Ia wha pena lava o na laki pe a whai e maua se laki a talo sia ia. Ia maua se manuia mai tātou pepa. Ai a whai fo i e le wha mali e ina tātou pepa. Ai o le fesosoani nā tātou oe o loa lala mpapa au i whafo. Ia tunu i whafo nei. Mō Samoa. Ma le tātou whainga mālo pei o no tau whaafonga ai. I le awhionga le taitai sili. Ia le tele o mea pi o pio. O loo mana o i whaasao. Mō le manui o Samoa to le afoa. Paptai nu te no tu nangane na me sit fo i o le ua. Mai tau tu fo i o le la e lele. Va nei. Ya te vai atu to va man ia to va. Ya va ala matu. Ya ono le ua pe fo ringa mai wa. Wa fo si o te va ale de o te mi pena le a ko e o mela. Ya ele fain o le mana o le talia vai vai tino e lu. Ni ia lenga to le fo lenga li. O le sao o tina e fa sino ya ma to tina. E ta taulana e sa we pailatel va ale ato le fo. Te tonu fo i o mātou wana o whaita maiti. Tai ni ina i au tamai o olive. A walava nge sau sesi ma se mea alofa fo i lele. Kei mi ngei ngā le mea alofa kupe lava le. E a mai e whaakau ai au pepa lulu. O lea fo i koe fia whaakau ngi sesi au pepa lulu. Ia e sanga. Ia lea nau ke whaakarikari le lo fo i puke koe la vea koa i lau pailake ko le fo pe a mai mea alofa tamaiti. Ole, alo vale ko ke mai o ke kankala ke mo. Tu no wata mama tina. Ia dangang ke da vai nu me sidi de fa funga mai tatou. Oni e ve mambia fina de fa manatu mamba fa sesi ai. Ioi. Danganga ia e de tutu sa aso, e de tutu sa fo e vai taimi. E me se lava tatou tamam tina matua de ai. Danganga lava ia tatou finaunga. A tatou finaunga le fia. Ma tātou whinau ma le loto e iai le ngango le ri. E nei ai me se me whapure nei tātou, pa wale me iai. Ia o le mana i o le whinau.
o le iai o le finale o le finale o le malosiaga ainu e le ana faafofoga mai o tatou uma lava ia faafetaitele lava o nisi ua o faalua faatolu faafā faafetaitele lava lega lelei feloa le metatia ma le malosiaga o loo ai le faatautaiga o finauga lei nei ona o le lelei o tou tapuaʻiga tamā matina o le lelei o le faatofalaʻiga e mese le aogā mo mea o pokalame ia e le ngata le tatou ai whalangi pe ono sauno ai le whiona te te siri. A le māneia lea, e se māneia o fwoi o ia fwoi mea lea li. O le tatou umalawa e se me tatou tio mai e tasi al me tatou te whinau o le ame o tono o le atua. O le o tatou wa ai, wa whaina le ame o tono o le atua, ono in tangata te pelo ia Samoa. A tatou nofo le mamafau, o ai nei tangata walato mai whi whaapea tatou, whi whaapea tatou atunu. Nana me tatou te popole fuale me tatou wo finau. Se yo tali e tuai le tuotane tuotane ia anu va ai lo tinama lo tama e fai e lau faafiafiaga na e tau fai na te fai mai ua e fia manao ai anu lai va ai lo tamama lo tina e fai e lau faafiafiaga ia oe le te sau le ingoa le tuotane ia a uma lo tamama lo tina fai a e lau whanau pe a fai e sau whanau a uma lau whanau fai a e lo uso ia mautu a whawhine ave ia i tau lava a inga nā mea e te tautala mai ai I le anga I le masani ai le mauta Samoa vi ingo le atua. I la ua fionga mamalu. Whapea fo ima le fionga te pa au whasina. Di ai. O I le sa nā mea ia mātou. Ia, fie loa puanga mea inu. Ia, a whapea o mea nā le whai mai ia. Ia, te whia le tali le wa umana whai e Yesu. Ia, whamanga loa tui ala tau wala tau li. Lon mea wala tau whai. Nangau ke le manga o tole a fo e whioki ka ngaka ngei. Mea nai a leo na o tali iai. Le angare o tala te spa ia, o le kele fo inga o malala ola. Ai ana nga fai, o le ai vahalea. E le iloa fai kau ko spa ia. Mea la ngai a le ingo o kali ia. Awange ia ingi malala ola. A ia o e fai mea ia. E kele ka o ai vahalea kaka le. Wa ai vahalea le kusini. O ka ngaka loto le anga. Wa pala pala le loto. Ta wale pese vinga. Ia ko ia nea pa ngoe sala mo. Wale pese vinga le akasa lua lua. We loto ua le anga. Loto ua maa atu, loto ua maa lava, o ni whātu mo kua whainga kā lava. E o tūnanga nai nu, pei o le tā ua le whaasoa le te whaasoa. O le whawhetai lava, ta māmati nā, le sisi mea siri atu le whawhetai, ua tau tau langa. Mā lia la. E ui lava le uma le bebesi le nei, ua tau tau mawhainga, mā lo whawhetai. Ia mātou ia lea e le malorosi ia le hai finau lava e poditu auto wa tau whaftai tele lava ta māmatina pa wale anga fina le sidina fiele loto o le tau ana ma ia ina o le finau ngalo whainei le ai se mea la ma whaina whai le teite sili ia o le upule a teite sili o se langona whanga e tia e a mai ai tātou e fina le sula i le alofa le tua ia tu le epa malana ngalwenga le leisa whai le atunu. Ia lewa mai nei tangata ngaoi, pāleanga, tau whai abe ese, le liu, le o tato wa ai e le saunuanga le fionga le te sili nei. E le I whaanga ina le te sili, o whaangano na fsosoani, I lona tomai, malona poto, ia mtulanga whaafo mai I tamawa inga. Ia te tusi e se tusi, e ave le company, fsosoani, le whaamana malea to ina. A le whaleanganga le whaleanga mai le fionga le te sili le whatatalanga la uli ma ale ma le sunga ia musemo. Ia o le whaasa o mai ia ue le anei a whaptaitele lava le uso le whaasa o mai ia ua nei lava. Ne te amotu le suafo si tamari I whaptai. Whai am soani mai whinane. Whai mai lana whaasoa to le afua. O le sui le e sau mai o I whalse la ma o toi lupe o I ai le ingoa. Ia e re sau mai o ngā ngaifo, o sua e sau mai ngā ngaifo. Ia o le sui lea, o wharse la ma le whanga. Ia, papitai tere la mauso. Masina lupe, masina lupe. I whami. Ia o me whapena, e pai a whaasa o mai whina le ona le papea taitai ia alai tau mai e re ese fwoi le ia whena ngā ngaifo. Me le whaamaru rua tuai whioi umalava o I tu malone. Ia i walape fwoi to le fua, pa ole me iai o le whanga ma wharse la.
ia le fina le faipule lena vatu le faamatalaga ona o le ai finau pugisa maina ia le malamalama ia e faamalulu atu foʻi i tatou uma lava ia te mesasi e foʻi ia tauga o suafa o i tumālo e faamalulu atu foʻi i tumalologaga ifo pe la le vatu le faamatalaga ainu o le faafetaina i ai ana po lena toasau le malaga se tasi foʻi o tamamatua o le maafutaga foʻi tatou ia po le tatou nei isini australia ia sa tafau atu foʻi ma atu ma le tinā ai o i sisvaega australia mo tafaoga sinitemiumi taunuu mai loa me tolefua ia lua pepa pina le tefia fesoasoani atu ai ia lea la te loa alu le vai aso lea le la latu lesi tatou vaa a pe o le agaga tolefua nei taufai faamatala atu o le momoli atu a le faafetai ma le faamālo afai ua le gafatia le ia lenei faamoemoe au o le popole tamā ma tinā leai ia ma se agaga ia ainuu ma tolefua paua le agaga fiafia lenei le o tatou faalogo atu le telē le faafitauli leu tulaʻi mai ona o le famasinusili e iai lona vaega i totonu o le mele le ua iai le famasinoga lea le mafua ai na malo ma le fakafaka o le fagafetalai ia mea ma mea ua faina le faavae o le tatou atunuu laela iai le popolega afuina le tatou tapena afai e sau le faamasinoga e lē faamaliaina le faavae e iai le tatou ai atau tatou ua o le apili ma afai nei le apili e sau a le faamasinoga palagi e sau foi e faisia aʻoga a lau vaega lea vatinā na sau le fina le faamasino palagi e faia aʻoga o le tatou faamasino sili ma faamasino e fai uga nei ia ae lē taitai ake a tagata ainu pe ia se mea fina faataloga i vai laga ai lē popole latou i tupe lai popole latou i tupe o le afu o le atunuu me lana lē tamafai tatou e tele o mai lei le vaega lea faapee o anaini tupe ioe o le foi ua laka faiga paloka ioe e alu ai kupe me ia faasaosao me la lea ia tatou tatalo i le atua ia soasoani me nei faamasinoga o le mea na lē fai e tagata nei ia a le vaai mai lava e lē malōlō lava tatou tamā ma tinā ioe temi nei momia a le tatalo momia a le tatalo mo le faamoemoe nei le o tatou vaai o amaka kala'u kukaga ka le fasa nei i Samoa e fesoasoani le me ua kala'u aku ai ona ua lē talitonu tagata o fia iloa tagata le mea mo'i e lau atu nei tilotilo mea mo'i o mai lo i luma le TV faamasiasi mai latou ainu ila le mena e tauna vatu e fo'i se pautuaga iā tatou malo lava ono sa'i ia o nei taimi tautā soifuaga ia tatou o mea ai le loto ia auala e faiai ia o le amio tonu le atua le tatou te finau e le siviiga o sesi faafetai anu malo faafetai ia e mo folototo afamasaga mai Western Australia ia lea e fia malamalama i le tatou tusi lūlū pe fia tusi ia o le a fo'i lona tau ia mo afamasaga ia o le folototo afamasaga ia o le lagolago fo'i a le HRPP mai nai tu o le na fo'i tua o se talia ia o le tatou tusi lea afamasaga ia e tasi le tusi ia ai se fulu ona laupepa o tau o le tike le tasi e se fulu tālā ia ai o le awhai o pepa ia i totonu o le tusi e tasi e se fulu ia o lea lai whaatauina e whaatau tusi la le tatou lea lai se lau tālā i le tusi ia o whailonga nā pei ona o lauina atu o le kuata eka ia le sāle whailonga mua ia e lima ia whailonga ta i se fulu a whetala ono whailonga ta i lima a whetala a whailava sa tutongi tupe Australia po New Zealand lau pepa lau tusi ia e te manu malo fo i le tupe Australia po New Zealand ia o le whaalinga na i le awa mal whaaloa tele i lau susunga folototo a whamasanga ia a whai e fia whaatau sau tusi ia e lea te whaafongafonga mai ia e mawhai ona totongi mai lungo o tatou PID lea o le o whawha fitu lua ono lua tolu fitu lima numera na to le foa ia a numera au lea na e tusi mai ai ia se i umal tatou maftanga nei a fiafi ia ona o wala awa tu lea mo nisi whamatalanga pe a e fia sila fia ia e me se fo i nisi whaafonga mai whate ia fo i latou whaalongolongo le tatou lulu ia o le whamatalanga na o te tatonu ale a tatou woi le vi inga lea o le atua
e momoli e tuaia lo faanga mo lato uma lava o e sa whaataua lato pepa lulu i so se mafutanga ia e mese i lato wa uma na totongi tau pepa whaftai whamama avenga i mafutanga ai lau mafutanga i tongi ai lau pepa to i wha lava vai aso ma e afo i leo nei lulu. Toi lua minute o na tā leo le itu la. E fitu isini au se tālia. Ia a o whātālia le tātou whasota inga ma le superhero tātou pokalame. Ia ai mori atu le whamalo ma le whaftai i le tāpena pena ina pea o vi ingo le atua. Whasalau ina atu i lungo le tātou pokalame pe o na masani ai. Le vi ingo le atua sa tāpena ina le Kalesia Katoriko mai tau fusi. Leana. Mai vai usu.
lea na o tau sila ma mai mua mai ai, tātou wo i le whale o le ali. O le whale lava na i esel mana ia pe a tātou wo i hei taimi uma masa uma o tātou wola. Ia e fesoa soani mai ai fo i ata i tātou. E te whata waina lava le komeni a rani se wa muli a seu mali sa ngale. Aua le amana ia fua i lātou e vai o na whai mai le whata oto. Aua le tari atu i le vale ina ne i tusai o e mare vale ai mālo le ono sa ia sa o le lei lava rani ia o whape ngā kua i fo i nge ia fiafi. Ia woka le lava fo i ongo sa. Vai, whaingo fie ia o kounga ko kusi mai whape ngā. Au ke whea ku anga ko ngofo a ku runga whape ngei a ko whekau i ngā mangei mea i aso uma. Wale ki kan kongu wale vang ko whioki. Ia e whamalo lava, whamalo whaftai le whautua le lei, ia whaftai fo i whamalo si au i le tātou maftanga i lunga o tenga tu whailangi. Ia e me se fo ia mulianga pai utu to finga sue, ia whamalo lava mulianga, whaftai mafuta mai, ngā luafi sau fo i malo, whapea fo i la ulu, lea fo i wa mafuta mai, pea fo i le sunga le epikopo, ia sianava te vita kioa sianava Filomena, malo lava le soifua manuia me se fo i le afionga i asu la, Daisy lea fo i mafuta mai, ia wha manuia te le atua, vai uma vawe lese, malo lava le ono sa i malo fo i ate otou, ia me se fo i tupa i ole vainilingi wha salafa tapua i kuka, whaftai ni mafuta mamau mai tole fo, ua maua le hiro. Ia, le kau seki aku. Mana ia lo sosoani fo i tu sai mo tangata di te tāua mo meo vale. Mana i whataro whatu le whionga le hero tatu pokalame. Ia te aua ia enu. O lea mai te oe watu ni lato vai pala. Wafe nale mo mole vale. Ale vatua se mea mali ere loto. Ia ele moe fia. Alala wo kwa i moe ki ngā. Lewa le moe tinga. Lawa moe ma fia o te rean whanu manga lo vatu. Ia, lewa seki me le of pai el hero super. Ia, ia nganga whaaloalo i whawheloa i lau fionga i le superhero nei por kalame. Fionga i le ali i whaipule. Le ala i le pule rimoni. Le ala le pule, la wafionga fe pule ai, matafeo, tupuola, tu au pepe, le ala le manua, le ala le auroto, rimoni ayafi, malo le soifua manuia, malo le folawilangi malo fo i le tautua atu nuu, malo le tautua i le atua, ia fa malo fo i le malanga manuia. Talo fatu ni tasiati ole. Whamansupa le rua ia sale. Le masina o tato o ria malfifia, le masina me. Ioi. Ia. Fionga te mai tai al mauta lau fionga inu. Tai lava. Ia, masina. Tai lava. Ia. Ale, malu male pa ia ole. Tato au whafonga le ne ia fiafi. Malo soifua maua, malo le langi mama, malo le chai. Tato au ria malfifia, honi vai fou le lofo malanga lea le tua. Ya, Mesal ni masina. Enu, ya, malo tato. Ele uma le whaaloalo masani o le moto sa movi ingo le tua. Ele lato superhero ya le ala le pule. Ta fatasi mai lunga tato pokalame. E mai taua pelo malos. O le sai o finale le ia le pito marulu a New Zealand lalo i Wellington, Savili. Ia, ne ase tala mai nai tua le vai le tato au lango wale. Le fatasi atu o Wellington lau fionga le. Pede tusse le whau fai. Ele vai te alve inga mo fa le tua. E o ta i man mai. Ia mo se ava noa e marolo ai. Ini sile taimi ole. Me seta. Ila imna ia inga ma au ia mse fo tato au lango. Mani era. E ta matu la Wellington e tele matango fia fa Singapore mai la tou. Niso tato supporters marolosi. Ia vai ngol la pau. Ya ta iai
ia mana ia latou aiga ia Wellington ia sa fai leu tiga marulu e fai leu oile le manufacta si tulo male ia ma moe ia man mau me ai sami sa unia si vai ia la ngona le nga fa tai ni tatu tangata mai la ulang ia amasia le tele ole ia o suingo ia tatu tangata le tala no mai i me lava matia ai pale o loa o fe lava me o pata singa sai ai i te la ngona i te tino sui o tangata mal tala genuine ho ile fa pe fa poringa ma ali ia ma tu malo to lua ile Henderson mo va tenteni e al meho ila fa ka mo ia e ka ki aka ia isu ka yo ka le aka ke o ka ko e pala vale meses ia ia ala faina ai o kilo kule ila ho le ngole mea ia ngai kingi masila kamala ngo fo mas per kofia wa kilo ko kilo masa vale o ke masa vale wala mai ngai kingi se hero o e te fi mata se ia kilo mato ia se pa maru ru ia o ko fa fi ia o je ke ta ko e pula le nga ka ia o ka ia o kilo ko kilo lu ho pe ai lunga ia ai fa maru ru ke o ru o le aka ko ha ru bala ia ko ia le ngai kingi mai le o ki fa pena e pole ia ma ko kala ngo le fa so ma ia ma ko me fa yesu do me ai ele no tala ia fa kai ele ia ngai kita mai le la o ko ngo fa fo ma ngi fia ma le to tele o na tanga ta filo ia e ba ko lo tanga ta hero lo ia tanga ta po kalami Mariela ia e fa malo si au fa malo si au yo ngai ka ia ngai ta tangata sa u ni si na sa ma foi mas ka se foi au sa o foi au malo si al fast da makanga malo si ia era ngana e mo ilava o ia ma u e ke lo ka e o fast e ma ke le mai le pe ia fiel ma to ma tanga e ko na ka ia e a que se fia la o ma filo i fo ima fo ile so ma filo ia o ke musu e ka o ku kala ro fia o me ke ia kai na o nga ya lo fa kai o ia le meu filinga tanta ia le mesi ia nga o ko va ai ma ko fa longo ma ko ma ki ngo wali fa so fa ya ko ha ma e fa sta ia le o tu la ngona o tu o le me ali i ka ko nga lo nga fa kasi mo ka ko ele o se le leo le chat o se le leo le pule po oi e fa ia lo foi ka ko fa na mal tato o tunu Mariela o am ko ele i ma ko sa mo ele o se kala bangi ai tala le bo ko pa ma ko sa mo mal tato o tunu e se fa ngofie le tala no to tanga te nei to ina le ma le tele o fam tala ia e se mal tanga tala no fo mau sa mo mo tu tato ma va ai e mele tu le mai ele se tala mane ai to le fo mai nu ia foi a le live o que lo makolo ko makale liva ma que o ali pa la i ele masa i lumo la wala sa o le ole kaudia ia ka ele va pe le kaudia ole ki ko pega Mariela o ka me fa so le tama ainga tata ele masa ni sa mo va inga le ye nei ele masa ni ai sa mo me le kuranga mai ngi ele tau so i fuanga me fa eu foi lá me fai so nga tupe mo fi fianga ole ko ole to mai algo e pia ka fa i po ma e pe masa ni ma ko i ngi ngoful kaula ia ole ko sa maso e la ko ngao o ka ule ngis o e se tala no atangata ole me mon ole to ise mauti no atangata people o people were lost ka ka le mele ku le mesa mo ole o fe ku ole ale me a fai ole mele le o ma ko matawina ma ko ngi sa mo mai o se me o tau ona pa ise fo ene malo a me se mato mane foi tudo
Ia ma i whawharatui ia talanoa ma to ina mātou. La hoi mātou whaatoa mātou. Le a se mea tau ngā whai, e o fō. A o tau na whaatino le mene, whai le mene. A whai lo fō, to e fō i le tunu. E a whai o le mea ngai tau whai. Mea, te spesa i pēr to ina mātou. O le a lava le mea whai. O te tau ona whai a lofo i le tunu o tūlanga o i nei. E a tātou te wa ai le pisa i le miliona. Te loa lau a fionga le li whai pule. Wa o lave whau lava o e sau noa manu tātou te le i o atu le miliona. O la umata upu lava lea o ngalo lava i a te aua lea whata o toi manatua ina ua e sau noa i ai. I le nangata la ua luatu i Samoa i le lua afes fu ma le iwa. Ai oso loa le whaama i fo i lea o le COVID. O lea la whatu a ua luatu le mea lea na o ua luatu ai nei. Ua o te i lava mataulia lea na o fo i mai lea so sa. Ua o te i lava i le sau o le taavale o tilo. Wha anoa noa i le watoi fo i le mea tuai lea. Watoi fo i le mea tuai lea sa ta ofi le HRPP. O le mea lea o le whaatau o le whai o maketi ia i lea so sa. Whaanoa noa i o la tawa ai pei waka koe wa ai ngei a kungu o mau ke ngongofo ai i o i ide i kapramatai i ide i kapramatai mele i ele au sainga tu wala lua o whaatau ai ia mea nei wala seta tau na tā pena le i oi le lotu e oi au mai ai whaamanu ianga kasi lava le aso ese le maanai e taimin tautu la i mai ai ma tā ofin mea lea ma nai ia ua o umatangata umai le lotu. Tu sapete le alu le lotu, ala wai ai lau whaaloalo i le atua. E ana le aso lea e sāna ngā lue ai sesi. Ai nao i lātou o e ngā lulue i ngā lue ngā fo i e whaaola. E ma e o i le e ngā lulue. Au ka kei, mo te i lava i le wale ma nai ia ma sau wale ala o ta wale ma o mata i le mana i o le mea o i ai, wa toi tatala le avanoa ko e o ai e su e kupe, wa le mali lea le wakula i mai whai ngā malo, lea wa malepe, ai sea, wa le mali i kupe, wa le mao ona i tupe, wa le ngata i manao, lea la wa kakala ai lea, o te whaafetai lea fionga taitai sili, mō ngan mare HRPP, mō ngan wenga lelei, i le tau fia i o ia mea uma ai foi uma i o e whaafetai i le atua. Pe ke roku, pe ke le lotu, ai lo whaaloalo i le atua e ala le asapati. Te nofo le iai lo whale, lo fionga. Ia o la utala na wa ngalo lava ia te awa le whata au toi manatua. Pe i woka koe wa ai i ngei au sikalia i mā keki e whai mai au kafa le awala kele o ka se maka ngā. Ai fai mai fo ia fa vai le atua Samoa. Ria lawa. Hello. Ia, maua lei ova anga lo wata wale mau atu. Wale mau atu lo wata au le ia nga. Koe se pere akala o sumai. O le akala langi di si akala na. Ia, wa ia. Ta ua ia lo finalo to le ai no. Te la tanga sa le vivo la matanga no ta ofi e malo taluai nga malo taluai mele sa. Aua o ta so talisia sa taula mo in ta upul nei. Ia man tona mana o ia kalisia ta ofi atoa. Ia va peto ina malo. Ta inga ho sai na vai tau. Te to amata me awa le penka ofi a kola langi. I me amese mo tanga tsuenga luenga le sa mo se au na mo mia e mo fai ta al me ale o le marketi le sale o pe o fai ma pese no fa le ma futa to tele ta o sa wa fa ma le ava sa mo ma li la se le fa alo i le tua ta no ava ma fa so to e fa o le look ya ele mo fai
Wai ka lava le sfulu lua ia ni si kaile. Ita in makiki ama man maki. Wa o fai a vele o le ngakoli. Ia o pe al makiki o le fu fa ele le anga so se mea lava. Ia na fai a wa fu wa loa tanga tsole e se le mana ia ina o ta ofi. Mata o fi. Iyo. O ta le lotu le sa. Le ngata le o lotu ala o fai fa to anga mala o fai va. Awai sa fi o la to lotu ya sa. Ai le fai langa o nanga le fai la to fai ya sa. Awai loa lava la to. O fai o mala stona i me nei. Fata o mo ta pena foi tona ia inga ya stona. E o le sa o malu ia. Mata o fi. Ma diela. Vai. Ia. O suinga la na sa fa pea e o tu fa au. Ia o ko ni fo malo foni. Ia. Ele ama itu mo lo fenga o suinga ko su ye ko. Ia. Ko su ko ele me sai ai. Ele ala mo vai ala to ia. Bo me o le mai ni mo fenga tama uli. O pe ngai malato. Ne o te pa ye ma. Ava ia ile tele le ngasu. Tele le fenga ta ua. Se tu langa fenga ta tele mo se tata o tu no le tu le mai. O ese o te fa lona. Ma diela. Foi mai. Ta lo foi asa mo. Ai ele mo fai on tata fa vai le taimil ni. Bo ile. Ale te. O mo tra mo mia le tu fa tas. Ele o mato tanto no ina. Me sai mato le chapipi. Ole tato sa si tele sa ia. Ile tu sa fenga palota le na fai ne lua fe lua. O fai nga palota mua lava lea. Ta luon fa vai sa mo. O fa nga ile le social media. Ai i ta pena la tato ia mea. Tato tele iloa. E ma fai ona matua fai ni au pe pelo o ile fau ni au pe pelo i lunga yang ave le social media. Ai le fai nai o e pe tuai ona pi fa pole nai o stu la fondo. Wal mena lo fai tanga. A ola to lo e ma fai au e o ya ma ya tato. Ele mvanga ko pelo e o mai le so pole ala vale mea. A pe o me ya mato le tato vai nei ina o tele vave le vai anga le fas mo fa nga. O fa nga le social media e sa wele la to fe au tau fa se. Le na la o tu nei fa. Bo. Tana wai le li o to tele na tata mata. Ma E to tau fa ta. Ele to si fa longo ni si tau tala nga ruenga. O fia tangata nga oi. Fia tangata me pio. Ma diela. Por me pepelo o me leanga o pe o ultino tangata me le wai le aso ako mai o tai ya ki pena me le na tato ile vai tai me le lua fe lua fulu fai me le lua fulu tas ela tento mamla mai ela o tento tapo ia nei mea Bo ile. Pena tau me sai ai con la forma Ma diela. Por que que logo ele hoje a no o le me moni la vala este fa lo no tau no atinta mat não quando foi ele chapi do pilotas o le ngata o le fast o le fam sinonga e kalesia ele te kalesia o chapi pila matanga le ele vai tau le ela le fenga ta no ia I ma tol tau fenga mai pita yani ia te mana tu tele se na tai o sa onga o tele chapi pila ga ilumana mai le te mana tu foi ma tu pe tu ia ma ia mana tu falava ma tu ia ma tu o sa o tele mo chapi pi Ma diela. Tau ona matu te ngaru lue e fatino o fai e awala ha yake fenga palot awa o mate la forma no e moni na vol fenga palot lua peluon ai o lo ia ia masalo le tote
E o me fai e te mea mo. I le nei ia tai. Ia asi e tātou o mea ia tātou te tala noa, whaasoa, ia te talo ai le tu. Awa ile se mea e whai e soa tasi. Pia nā te wāna. Ia o mea e tala noa, ia te tai ma tūlanga o. Ai, e mana i honi tātou po kalai me whai me tala noa, ma wha manatu. Nga i tua. Ia, e te ngara i ngala, tala le tau a mata tua ile, miliona tala. Will Bailey. I want to the pastor Will Bailey. What to the pastor of the Holy Mare. Let's go. Alam mo pa yung kami pili. Luwasot ko sa kanang kuya. E o may ito. Lewa wala to. Paaong ali kami pili. To pa may. Paaong Mandela. May lang si Ulu. Paaong po ali kami pili to pa na. E o may leso. Lewa sila to paaong. Ay siya. Ava no puta le mo fa na uma Samoa, mas uma Samoa ela vem. Tá lá. Quando ele ia on, ele poto. Ele mo la mo são fa mal fa ainda. Aí, porque ia ainda a minha ele no manu ele tu. Pasti ele me fa ainda ele já ia em Samoa tá to mativa, mas tão fai no mai ia tala matua. Olha on. La. Ele evacua esse. Se está com o tu facua. É fa onga fa não. Tupu ai. Ele fai ele tali, pola fim ele vai fazer onga. A fim ele vai fazer pola tali, na vem manoia. Na vem foma. Na vem foi a onga. Só se me lava. O fa ainda. Esse senga lá ia ele tal nome aí. A o mo tanga tama ku. Ele evacua o moral. Aya, ava tu le tapi pila tu pe masina uma. Mandela. Mas ava ku pua o a mai ngasa ku kire pole se mea. Mandela. O que o pua o o tam pua. Uma vez eu faço tu sa to le forma o fa fer o fa ni. E lemo. Lemo foi a luta. Malo ta. O me fa tau o ku su manite. O me se ma ni. Me vai o ku ta mai. Ai le umi. Ai se o te a mo no tali po lo fine el poto. Mo nga lo nga le. E fia o mo va. E fia o idia ku ma. E fia o ko. Quero falar com o cara que ele já ele o com. Aí você fica. Leje se fica com o ele que o ele ele kupe nga mai ku na ku kupe le ku malo o ele kupe le nga mai se la ku lima o a mama Mandela. Pag manguya la ku na tu sa tanga ta uma tu sa tanga ta uma amera le kupe ele ta po vai ele e o mai ele o mo se o ma se kali kupe le pa la Olha o falo, não tá falando que viu, faz pule para o ele mas faz ele fala. Então, tava como mua na mai. Fa pongo no sala gostelia. Se lá o curso do arte, se lá o faço o erro, falo. Olha se vai na escola. Com que aluno não vai mal ficha. Ele lá o o matou do capipi. Uma vez mais. Lá o na rua no oficial. Lá o Roma lá começa. Uma le ia se la ko. Alo se mai pala le mau ni. Pa mai ko se ko se le lava. Ko mai mai se la fi kulima la mai ko le. No vengo ko se la fale. Alo ko vai ir mal fale. Ele kai a ko se la wa fer. Ele o que me vale le se le. Ele ko mo sai le fa ku ni pelo. Ma fa ai ale nei foi malo. Iya, benar Pak Bangalea. Itu masalah. Tahu wala tu. Leo kau ni ngau ko pele le o le lo ko pele ai. Ana mo. Bo, ala kala le ko fa ngela. O fa por. Fa por que ele tá. O fa por que
Pai de meu. E fe ko kupe ole no wa. Ole no wa kala ko kupe. Asa me wa por kiki. O kupe. E mo i kupe ni kumalo. A o uma ko kuma vai fai un ale. Al komiki ma o kupe le ave ko ke kupe le mole no la a. Wala. Wala ha ile. Uma ma vai. Ala ile. Pa kai ile. Oh, merde. Ala me ko mo kia. Ele o kupe ni kumalo le ai o tupu pe maluenga. Taxpayers. Ika matou ni le isi tae fu. Le fai ngā luenga e fu matou. Tanga fai ngā luenga lau tele la tuna. E ringi kupe. Al fast kupe. Lea ule wapo fele ko barkal. E fai fule ko le fule. Lea ule ko ma ali ku ma le ma ko fa longo kur solo mai ole ko fia li fa le ango men mo. Wa ule ko mai ole ku ma lo le sare. A ofera la yai kupe ole. Pagdiongan, se la malvado wa se me ave ka mo pare ka sol. E wa wa fa no. Ale yo me le so ko le vai ko o isa me o fa sino. Isa ma ninga nga. Mai fai la o le ko mo mi wa pe la fai pule le o ma ko fa longo. Me so lo ko pule ya e mo ma fai pule ya sa le nga le ya o mo le ya o lo le ka mo le fai pule pule. A fai o lea mo kasi ku malo ni le fa ke ama ku malo ia fai pule ni. E le ko tau ko ina. O ka he sini dia. Ma dia la. E le ko tau. Na ola ko le ke fongo. O fai o le wo mo tau mo le pale mi. O ke aka pili o ngau malo ka le mero le kisi. O ke ala apa fai ngi me. Ke aka fai ngi me. Ke ave fa mo. Nga ko te amaka le milion ngale. Langa le le pisa ke mingi. O le lola. O ia i ko ko ngalo. Si denga ko fai ka o ma ya. Io. O ke o. Langa lo sa u ko pa lo ngeli. Fa fonga o nga bangi e press conference na fai ngeli pa le la uli maranga le. Wa ki nga o musu ko pa lo ye ka ko lo la ko mela sa o. Si ka ko fa sa. Ya au lava e vesa ko sa o. Ika ko pa o mo. E to do sala ngo mai o le abuse of power. Mo i le. O le forma ni. E o ka ko wa. Como que no pe me o fai mai ai o fai ko le ko abuse of power men. Ma ko ke le no. Ma vela ba no. Ma ave la ko wa mo kasi ke se mandima milion. E so e un meni. E lo ko fa. Le wo mo ka no ma ko sa la uri ko ai o va ngala le forensic audit. Ala ko we. An me sa ia ma mo ka ko se mo. Ola ko wa ye. Olha lá que está ali. Ele é que o abuse of power com a forma. Bom, ele. Bom. Tá falando. Bom é o fatananga. Ma dia la. Merna ka o abuse of power. Ma dia la. Tá faz muito tipo, né pio. Abuse of power merna nga isa va ya ve ya. Ang maro sa nga fo isa va. E ka vi mai ni vai ang sa ila ko ke sul mi ka o mai ai ko lu I ku la o pa ka ni ko ho do ko ngor va alo ko ngor va ma li sa o le le me nga ka o le ko ai total abuse of power ko ai pa ka le me la mai o pa ko se o lo do ngor o pa ko se me o lo estamos sufriendo hoy el seculi hoy el miscaol campani va este le hace el vengan falla y la todo la loca la bomba ven abuse of power
O ngai mga ko lau mai ngai i o le paro ka lo. O nga ite, ave ite la ko. Ave ite la ko. O se la kala telefon mai nu. Anga ave uma cases ni a CEO i kula fo. E malo uma. Malo uma. Ala lo fo ngai ku. Ole por que no voy a lo decir caro. Ella le haga facali, le la cosa le pide. Hoy la vecina me caga. La cosa que se le mucha fama. Para poner o ahí vale con el piso que me o ahí le voy a preparar la ulia como. Ma dia. Sea con una de ole, fácil puli. O vale. Va con fala que step down walang ko finiska. Me ka mo fai. Se mo ma fa sino. Aya. Pero pa ulang pa. Ay kuli sa fiya be man nga. Fa mai o le ba fa fa o fiya be man nga le. Me ya ya. Ara fa mai fa kuli ya la ko ka ngoi fa mai do. E fa la ngai ya le ba fiya be mala uli ngo ku pu. Bo ale sa la uli ngo. O le ba fa o me ya. Ele se me fa fa. Wala nang fau-fau. Ngau ia lenga fau-fau dulu ia kia. Markane nga faku le ala fau ele ore. Wala le bia apa. Problema. Ole se mo aku. Mo le fai. O fai mai le a. Ile ko oi ba ho le. O fai mai ona e tu a vese. O mo fai mai ka kere ko ka ko. Wa ka nga vese. Le ala ta ta ru ki ka ngo me o ia la. Wala lu fu i vala ko. Jangan kalau aku le fai ko mo mai ta wa aku le fai dunga. Ko hilang ba? Kalau kita kasih telepon lagi, fai yang harus ia preskan. Madia la. Aí ele fala ver foi matou ia. Aí ele faz sair, não foi ele foi não marcou. Terus fica lá. Ya. Ai, ele kan dia harus kat. Dia kawan fai dia apa tak ingai kalau ngonya. Ele mau oleh sini. Apa ko ni mako o wa kiri. Ang va pengi ola ko ia ku le pangau ia. Aku ko makusoso. E ale mai peko, ni mai peko. Ia le kai la como foi ko. Essa ser ku ia ko. Tava kala vai pesa miru. Essa ser ku ia ku le pa pum. Ele fazia, olha como foi com o papel, olha o ele o mapa por uma copaki. Ei, não vai falar copaki. O paki é o como mas é mas que o ele tá pipi. Como foi aí, como não conseguiu cai. Mas eu olhei. Como foi falar, ai me falar, como foi o outro papo. Aí ele me falou. Não, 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 não vai por tudo. Olha que o corpo. Mai aka mamai. Tá ainda. Tá por ainda. E eu puxo um pouco ainda. É aí. E tá pena. Mas já tá já ele. Mas ele é muito. Está já, né? Agora me liga que curta. Madia la. Muito sunga. Vou falar para ngai sa ol benga ko kia. Ia ka kai mas foi ngai. Uma mai mo to uma. O uma ni na mo ni vai ko pai. Awa ale ga o ko ko il ke sile amale. Pas kita ba ko mas fica ngai fai. Ya sa o ia mo mai la. Ia pa le go. Ia awle tar fe. Ai la ba sta ila valesa ele te tai. Ia ma ele te kule matu sa pa puia. Então kala ngala ma. Ele sa no ngala ma sina ngalo su te tai wa lo yi. Ba fi fia la. Ba ko tu. No ia te no ngala ta ngolongo pa lo ia. Fa mo le la wa fionga le di fai pule.
Ia o faisto te le on mato au tusi le tusi mai fia whaalongolongo lava iau saunoanga ia ai lo o le lei mai ia le la tau whaalongolongo. Sa o whatatari lava pe fia ni tangata ia alanga le o faisto te le. Ia whaima motu mai ia ale misi atu lava ia o saunoanga le whai mai lau fionga le li whai pole. O le ala le tina koi. O la ngo mai ya. Ia la ngona ama motu fo ilele ai manaya ia au saunoanga langa le fia whaafonga le mamalo le atu nuu. Fia loa me le hero. I le tele fo ia tua ina o tau. Po le ale whawhitau di le on whawhitau di le maua. E aru lava pi kau mamau aku lau si fonga ma le. Pi la mangia pe ai ke me ia kua. Pi kau ngā pi kau wifi mai e chau. Ia ai. Ia ngala mai ia. Apa mo kisi ke kongi o laka kua. Ka malulu atu lau a fionga o le mana o mia lava o saunoanga le malo le atu nuu. Yo ke maha hoi sa fonga mai o ko ia maua o male ango whamtalanga ia. Iyo, tai naua maana ia mai na. E lewo mai le le insinia. Lewo pela hor kala hoi le whaito o ai e pulo tu producer. Ia. Au kai ai la producer le sau o Sharon. Ia lewo o pufa o koko rolo mai ai. Ia, whauau sa noanga. Ia, le lau o lau tala noanga. I le kakawhamukunonga le ngawhaingi male tonga te lai. So iai mua na mamuli atu le whawhitai, ia te o tau uma. Wa tasi lea whi au tala noa te una o tu ai male fionga alo au tato uru. Ia, o mea nei. Tato whamukunonga. Ia, e se le, e wa tato le whaia nei whatinoa, ta lofa ia tato. Toe malanga mai tato ke si. O le tu vaenga. Ato vai mai ai. E kusa kolu ke si, e kolu ki skanto lenga kam sinonga. Malie lava. Kasi ka kou, kasi lo yasini, kasi le fonkalai. O kodu. A whaia e lua se lau waper nga ko kasi le sauai. Tama longi. Nono winga. O wala familia ngal kupe Samoa ala malo. Le alu keisi le ayo. Ai se aku ko le chapipi. Malie la. Maua mai. Malie la. Kusala ko ngi chapipi le ngofungi Samoa. E fa lua la vea. Wa le ko ngi ka ko pili ka koloia. Ko ngi ka ko pili ro iangi. Ika ko kupe ka ko la fonga. Ai ora fa o e por fa fiku ngi ka ko fa msingo. E a mai alo ia kongi mai fafu. Malie. Ko kongi ai. Palo kongi ka ko. Kongi ma ko ka singa runga malo. Ale e ko kongi ka ko roia. Pere no ko ai fa dai ko ia. Au ke ko fa pea. E la ikiki ko tau le fai mai ngai sa mo ma ka ko figa mo le fai ngai. O le ma le mango wa ko sao. Fa fe kai fa fe tili. Por sa ilinga lo le ami ko. Anga le ai o ko, o le ma ka pa vai vai. Nanga la ngonga la veri ni ni. I kai I pe testa. Ko ia nga fa msingo o ring kupi. O ia nga fa msingo. Ai le ma pai lava. Awanga ko le singa ka lofa ia ka ko. Ka lofa le tunu. Ya lau ka ko vai ai. Wa umangi ka ko ia uma mai lalo I fafu fa msingo nga ngir fa vai. Lenga ko malo ai. Ba kupe ka ko wanu. E lei lalo kolo milionga ka ko kupe walu uma fa msingo. Malie la. Ai o se kupe la ikiki. Pega ko ma ko fa ma wi o Samoa. Par mea lo ka ko fa ira langa mai lunga. Fa tau. Moi. E kai no loko. O ma ko pau. Aka la ko ai fa msingo ngi. O leo ke o tafa o maka ko. E fa ngi fa msingo ka pa. O lea. Toli fa vai. O ngi fa unga. Ki nga ngai no toli fa vai ai fai lava. Mo ile ne. Fai lava. O ai le peia. O kongi la ko wafu la ko. Malie la.
Ela ko ai tau si de sila man ka ko mai. Ko lu ka malongi ka o keisi. Ko malongi ko mai. E se le kupe konga ko mo mua. Al waku longa lora la ngi si de lima surua fe kala. Ai se payment mo pa sa lo ka malo. Ele mai la ka pin de me ka ngo mo mar kula ngan kula ile so ele mai. Ele ila lo se la wa. Ka kau. Pa lo ka mai. Ka malo poko. Mo kula ko mai wa ko me ngo mo wi ka malo. Ai. O ko ko fa malo si man ngi mia. Iya dai da. Ka o le ka ko pa le. Il ta wanga la wo ko mo fa longo ia la va ka mai fa lo ia. Kwa maka o fu. Ole te ta ko. Maka o. Bai ele fa pe ma la kala ma ngai ya. Ma ko mai le fa longo. Il ka ko ki. Ia ka ko kule le mea lai but o le ka ko ki lo ma fa a o le a fa unga mai ele fa Mission City a malo ele ale ai ia le o mo fa ngabe fa ko ngar ko inga le ile ka ko lo ia a mai fa le ko ia e fa ia o ele me ka fa ka ko Garcia ia il fa me tonu le tua ia ka ngia pe ngi me fa ma lia ai o le famtalanga le ia a le foi la e lo le fa mo ngonga ale malo ia male fa fonga fetala O ile de. a como i lo ngi vai asu o le asu ko sa o ngi me e wai lo ka ko ngonga to le po mai no o se luma o se mo kwa lu ile malo ai o ko tongo le ya fie me o ya me i fai un o me o ia i per fon kala i to ala wo ma fai la ko ma la ko kan ko ngonga e le ko fa ko inga o ma ko au ko ia ma ko au la ngai ma ko kele ma me e fai lango ma ko ma ia talo sia ngai ma me ka ngo por fe lo mai le leo fa mole no ia ora le que la producer le sa we fai la que com la el play ia al kulang ale e me ia como que non aí e fa por mai polisi mele le o fa fonga ia ele sa wala o le sa we o koe fo ia ko misela ai uma ko vai sa o le o foi o ngai pe pelo a maka melua fe fu o le o lima ka usanga o fai lava ele fiula au ka fo ia fa longo e pe maka ko mo pe o te ofo ia le tele ina tala pe fa e ke o le kare ko mo e pe le ngai ka manga me fai na die e ma ia le fa mai ale misela o kule mole e ai le pule le ka galuenga so po mano loinga e ai fo mai e le ma fai o sanku le epa fa kongu le miskao fa le mai fa kongu si o fa le mai o le me ka fai mane le fa o le po le ko ako ai le fa pe le mo fa le kongu e kui o fa mai le o kule okay it's kwasanga ko ko ngi a vai o ko Bela nang fa nga ile pawa man ma losi fa ka ko le fai do mar kui ho lele le fa ma lo le ko ya so lu ai fa kui o le kui le ga le kui a ko le ko ama ko ma wi ai sa mo immunization e o mar ko vi o ma ko bele e o ese le cha pipi le se ko vi ke kasi o me ko sa mo ale me ala ko le sa mo ko vi ko ma lia la ma ko ko so ngi kele ile amo ko ka ofinga luenga fainga kwa mai le fa kai al malo fa kasi malo mo
i ngā luenga ngā whai. E sea, ai e koroa ko inga me ka e koroa wei me kupu. Ave wha umo, ave lo wha umo mo mele. Ka ofi. Whai mar kula fongo. Ko wha fongo mai. Whai e kula, me ka whai mar kula fongo. Ta, ka mai kin ko wha onga. Ele kalia onga pe ale, whai e kui pui pui. Ole mea lea, o la unga mga upu le palmengi, o karangoinga melo misela. Ke lele o mamalama i mengi iyo. Whai ngō kuingi o ka mai ki langa, o ka whai ko sama ka amilo mo so ki ngai. Sa ka ua kon palmengi. Ke le ave langa ako whai kuinga, e mula apa siliva. Ave langa apa wasa nest. Ngei whale aka a koa ma. O i koa i pale i mea kau wasko upa. O ke alu ala e wai laku al ka avale ngaka. Ele o kua ma ko sa vali lo le kua. Mo ke ako ngofo menga ki nga fo i fa komiki. Iyo. E la ku lo mo loanga. Apa ia fai kui. Fai le ku ke vai. E lo ma ku ka me kiki ia mai le pepe e o nga ma ku ka me ki. E lo res a me nga mai fo me e vara ka laka mo me ki ko si mai ku communities. Kai me fai komiko ma komiki ia. Tina. E o sa va vali fai kui. O ke fa ko kana ka ke fiu ai mo sa mo ga kai. Mai e se na fa ngale tua ko le forma o ke o fil ke le palo ka ngi fale. O ko sa vali lo e ko Alexa o ka i ko i va yusu ko va yusu mo ngi wa isa fai kui yelo mo kwa ya so la o kala mongi la sila le tua. E loa o kama meli o le kama king for la ele vale le so kama ngalo ile me alo ia le ngalo kala alo ia le fingo mingi kuingi o mai fo le iski fo mai poko il fale mai le ka ko ka i poko mai fo mala ko ikia mai o le fai ka vale ka sa mo o mai lo fai mo meu house center so i ku pe e alo ma ku ia avelan kama e kui o peu kau o kau ave ese le malosi o mele komi kuma ma komiki a kinga sa ya so sa fai fo pepe ma ke o le va ko la fu ka singa me o fu ko le ko ka mi kinga pe kingi o le asi i lunga ya ka kusina le le api le komu ngo ka mi keses pe la o le mele a makai lo ko pul mele le o bayar ke mi ngo o ke mi misela o pe o ese le approach o ese foi me o avier ki kilo fa mai la kom le o la ka mai foi pule fa mai nga vai kai o le ele me le outreach me ka outreach e o ka ko ia au ko pa e o mai o la o ma o fa pa se o ka mai ga ka o foi ka vale o lo ka o mai foi ku ia la fa ali e o mai le so me fo le kupula ma ko lo vinga lo kala ko lo leta ina mai ko mel palok fa ko vai oko me le kupul mesele ele ase se ngal palok aka ko le wa ko ka le skala ele o mai go fo folli o fo le la sol palok ka ko ko piki mai fa palok o ki ga go fo ka ngal palok ele fia ele ai ki ga algo kili se lo fo ko la kursu ka ya o mai o le vai ngale tatu tata ai vai ngale le lang sa wala wo mai mele ko ai foi le sko ingal mele lo misel ele pule ele anga pege o kula e pasa sa policia del fa so malo lu wasa ele al kai lang sa ko ingal fo fa fikau me ngai ro ka ka ko ka nga fai kula nga ku yu sa mo ko fai mo kula fo ngai ko ku lu ma ni ele va pele mai ola ko kuai fa pe mo ko pa se ko fa fo mai le tu ya se e trop se lo fascine ke o ke le kala lo se lo fascine ma na ya la vai a sa no anga la fionga le li fai pule fa fetai la vai a sa no anga mala malama e tali atu ai le pepelo la valea e fa fanga mai e la uli le mamalo le atu no lea wa yo tonu la vai le misela lea wa le bana uma a lea fa wa to la nga mai le misela lea fa tai wa to yo o ia ai ai na mala sili la wa fionga ile fai pule ona o le
O lea na whaasau fo I lana saunoanga whaapea. O lea sa totongi le tupe e su e ai ia whaale tonu sa whai e tula epa ma le vaenga whaapwhai le ta apipi. Ma tau lia tasi lea lato a vanga tau sa pepelo ai le mamalo le tunu. E o mailo I totonu su e ai ave kui le epa whaafal pui pui. A o lea wato e sau le pepelo nei. Wa le lopo o whea wo I ai le su e ngā lea na totongi ai le tupe. Pe e fōninga mai watau tua I a fia me. A o lea maa ua sau noanga to ina o lea wana maua te whamatalanga. E le haini mea leanga na whai e tula epa ma le heita apipi no na maitau. A o lea fo I wato e sau lesi pepelo whaatasi. A le whai pure lava leo la auli. O lea fo I o le atiro tilo mo le lunganai. E toi totongi sa tupe. E su e ai ia whainga ia a whao ngā se o le power. Po le abuse of power lenga sau noa iai lau fionga ile. O le a lau sila fia ia I ngei pepelo. E maa sanga lava pepelo ia e lua lau fionga. Lea wa le ai se mea na se ia tuila. Epa a lea la toi whai lesi mea nea e su e ai ia. Pule anga whai wha maa losi lau fionga. Ole mea na e ngā lenga tā na e te tau a me tātou whaoina. Ngā lie la. Te ngā lua te rindu na waso I. Pau nei, e o iai. Ai la, iai. O le pēni tira ko sui iai. O ka ofi. Nga ngā wakupe I le maha taifisi li FCD e koe lako. E le alko ina. O le awe ka fitu de kai. Kala la. Pako vai mangi, ko rua kala iai. Ngā lie la. Iai a ka anga me, pelo ia maka mengi, mua. Ka ko whakamia le mea lea first, ori le lui e kupe mako. Man tua la na matawhai a. Au ole maua kupe ala tunu. Ai o whai. O ka ofi na mako kala lea. Ni ke ufa. Mo kile maka e whai a ngai me maka whaangainga. Le lang ka ofi. Da wang whai. Oi whai. Tu e mai. Le. Asau no os ango fa ko le mena. O lau vekili. O te o whai e forensic audit. O sile ka ko le. Aola ko e onga le mea. Ioi. Kongua. Aola ko e onga le mea. Orisi mea. O le anga, makua sa ngoa le miska kupi. E kau sanga kengi. E kau ngā o ki ako topa ua. Pere makua tengi ya yungi. E po mea kau sanga na kengi. Rua whirua wha. Le la whai mai. E o kau ngā o ki ako topa ua. Already le lipi. Ia lewa me. Irisi mea mai. Aol fasiki le lau. O le mea la leo kom whailau. Le fukua amake la uri. Ngi pepelo fau. Ioi. Walu. Wale ai ma ke mea kasi o ma I maul kupe. Le ngā le whainga mea. Ngongo mai la umanga losa kong. Kaunga kokongi e Sa dama. Ola ua nge maka whainga. La ua nge. Ai ma whekula o kalo la ua. O ke le whapio ki wha susu ya fia me. Ai, ke le wha alongo wha kasi o lau e fia me se abuse of power kule epa. O se mea ngau I kule epa. O le alava se mea kuno, ele e kai. E karangoa sa ai e mea ia le kupu mai ngai. E ngalu e se. Ai le lau la ua. E fia me ngi me whapea. Mea ngau I mai mea. A o ia lea, la ua lea ma. Ma ngalosa ma la kongi ma kua me ngi. Wale la sa kere koi. Ia mai sua koe la fia me. Awa fia me nga whaia le. Mlaiva le li alipaka. O ia nga sa miska kai minga. Mali. Sua koe mai kumene. Kau sengi ia. O kalangoa le kalangoa mai lau. Pia kalangoa ma kama holo le. Bolu su kau sanga o whaile ngai mea kau fast. Por fast e pole aia. Fast forward. Pale I tatu. E le lua fe su viva. E pole lua fe rofu. O ku de ser mele e o de sai ele mena pisa ele pusaisa o ele afi o le modi ala se o ta pipi mela o pena no vai falar falo mi o le no ta pipi que a foi me vai mas ale foi isso nga é não ale kan kala o ne ta wela ka o mai lunga me aí ale foi ku le pa via
Ala me ole mai ia. Ia ga me ia la o ia, ia se me ola o mai. Mariela. Mela. Le wala wa maka fa pea. Ole ako e fai ke si kupu ko e fai ni susu nga susu ele. Dongo mai mo mua ko ni kasi malima milion ale nga mai wala ko ibengi. Ko me fa ola me kupu sa mo. Le nga lu susu nga ngi. Dei te me mo wa. Kupu ale mo. Ale kele nga luenga ka ke fikau e ka fa ave fa mo. Na. Ele menga. Menga ele ia ka ko fa longo ila ko por kalami. Ia si ka ko fa sa o a me uma nei. Mariela. Ia maka ko mo le ka o mo. Ia. O dia ya. Semia dia le titi fina de. Ile tu dia fams nonga del fon fitalai. Na tusi mai ia se tasi fo yo. O final o pa angol tatu ko kalame mai New Zealand. Sunga ia Orlando. Fa mai. Se visidi tu dava. E tolu ia kesi. Ole kesi tu mole fon vitalai. Mal kesi tu mole loye sidi. Ya mal kesi tato. Ole visidi la. O fe a wele loye sidi. Ia o lo isilia. O lo isilia al malo. O lo ia ale malo. Nunga la tu mol malo. E kua ia mol malo. Lua la ko kesi. Ia. O ia or kua e kua mol malo. Ma kua la lenga. Wanga lengo fa fonga malama nga ka o e fonga kalai. O kalai. O fa kuanga lo ia tidi nga lengo fela parok. Lengo fa fonga mama ka parok ia. Lo ia sini e anga fa ko le fa kuanga. Le anga lengo fela parok. Ia e pailang ko avesele lo isi. E ka ko tonga le. Lo nga finga fa e mogi la o nga fa kuanga sa o nga abili. I fonga kalai fa lang parok. Ia. O le ora vea o mai ala le. I fa sinonga le fa ngi. Solid fa vai. Ko la. Ele lá e fenga ka alu ese li lo isi. O ia o lo ia al malo. Ai ka kau o nga fai de mea Milton. De winga lo pesi. Sa kau langa kasi skesi ale al malo. O lo ia sidi mat fon fikalai. Aleu dua kesi. E man ko hoi o pong talai. E ye langa ia. Ilanga ia lava sa ia lava lo ia. Nga ese el parlemengi, ese el executive. O executive le ye le lo ia sidi na kongi. A faiara kai fo le o le malo a ko e la vea ai mat pong kalai. E on kure lo ia sidi. A fai lo se mea kau. E la vea tonu fong talai ko ia fia ma lo ia sidi. Ia no ngoinga la e lua foi la e ma ko va se non ele ma lua esa ka kaulang ke lo ia sidi de il fon fikalai la ngoia la kula lo de la lo palembia mal malo sa kaulang aku mo palembia mal malo e ke il fon fikalai e pe fodinga mai lo ku mai o fon fikalai against mai a fia mal malo ke ro ia ia mo ko hoila la unga ko le fo ele fai ma tua o le ku fa kasi ala ko uma fia me le fast me a ka fast fia me la u ma fo le ku fa kasi mala ko le fa ile tu la fono le o le fono sofa o kala la u mai e uma no pasi ala fa si no ale a veces lo mo ma fia me ma ka ga yo nga me sa o le lei ke ofo ka fia e la u ko le ho mai ko le pa va le tikia a ka wa o sai se uma le ese vai le me ku sa lo ka pule le ona ma le o ki ale ko on pal me ma pula mai fo on pal mi ma mai la ko ese makanga o lo fa la ko ya ga mai la kasi lo la ko le ka ia fai lang ka ko le se lang ala ve ku sa ya ma tso foi to le ko la tale fe so o tsa tsa por kala
Ai se ngale lua va ngale kongon panding. E o mele so. Ini se va nga so. Olha só, trabalha de pipi. Ah. Ele se vai nga se lá. O sala, olha mesmo que o que ali. O sa lua la ko kesi nga mai. Wa ko sa lua. Ah. Pingi mal ka ko kesi ko kas. Pai asi ngā whinga lea ngumi ia I whinga le. Ia onga le, o leo sa ongi fia me whinga le awela kum ka upu mwere whanwhakalai. Ia, nonga winga la kofu whi la kumari kesi, unga koe pingi ia kesi e rua. Se la mea. Wala ko mo fa ponga em ka ko fai kau ngus pepa. Mga ko fai kau ngus pepa. O lea o fa tonu ur fia me. Po lea wala mai a fawalo. Ia le lo ia sili. Inga ia fai te ia se application. E kalo sanga I whamsinonga. Ia ve se fof kalai. E se la mera. Ma dia la. O mera la ko pingia ko. Ele elas ka ko. O minga e lua la si ho ia. E o mai ar speaker ia nga ia foi kesi. E pingi mar kesi al malo. Awai ko ia kesi. Ko ngan malo. Ko ngan malo kesi al malo. Wala ngal malo yung au ke lola po ko ngan kesi ale. Ale fokala. Wala ngale la le ko na wala malo. Ya, pion menga de na foinga bakul vesi. Ya, pal menga nga ka ko do. Wala mo ya. Ele kong ngan malo. Ele kong ngan malo ke singa le fokala. E ka ngale ko ngia. Wa ku sa do mga malo aves. On me ka ora ko ngai. Ya se ka ko va ai la polal me fai wai. Polal la me lo koi. Ele vai ko ngan malo. Wa ku pidi or malo. E ko mai al malo ia ka ko ngan pidi. Ya, wa fa menga tup mo bo fo de menga. Inga wa fa ko mai fam singonga. E ko ngi de. E finga le mas pa ui e sulima feta la me finga le me len ko apili ai ko mai mo. Le fa mai ai la ko. O le fon fkalai al malo. Ya la ngol kai ninga lai le. Ya kai mingai la wa pa fo ngava. Va ku la le pide al fo ngafe kalai a ko ngere el par mi lapis. Ya ko wa ya. Le fiong ya. No. A falong ya no falong o sta mai tai famsino. Le ai. O te fa malo la vai la fionga le li fai pule. Ala tu fa malo la fionga le li fai pule pole auto stusi fo io tato I chapipi. Ia mo tai ia me se foi sui tai ia ma tau fionga ia li mata mai tai fai pule. Ono le fina wina o name ta upu. Le o fa fonga manino sa moa I le nei tu lao le fiafi e lua keisi ale malo e lua fo ina tupe ale malo mai mau I le tatongi na be le popole ai sea e le ngila ko kupe o le afu le atunu ale mea le atata we fai ki nganga ke le ka wor keisi ai totongi lava le ta pipi le anga ya lolofa ya sa moa fa sa on ta upule mo le lumana I manuia o Samoa malana fonotanga al palemene ia famasino Samoa po ai lo famoni ia o Samoa mo walo po le HRPP po le fasa o le mana ia le mtaipu dia le wa mana ia malam foi fisiti wa fisiti le fa tu tolu lo ia le malam ia le fo tali ai nui I tu ato me nei pa po ia ngau me nei au I to ngia le mfama mnama lo fenga fela tusi ole mana ia so le lei ole mnama le tau la ngai de tasi se te me fama tala le tau pu le fama tala me la toi o ia o ai na pa fa pe tu la imita to vai pa mata e aveska ko sui ingai ku pe ke kele malo e halu fenga tangata ni ma lia le ase la ngona ma ne fesi tala me to faro fenga fela tusi pe O kere maua ko mo le telefone la sa no. A fa pe tu la imita to vaenga. Ai to I tala no to tono al palimene. E fai se fuanga I tu pe mai mau ia le tunu. Le fai e fina unga a fina ale tele tu pe le tunu e. Le alwai, ma le afu le tunu. E faina to e la langa mai mena pe la fodinga mai le mele I le famsin sidi a fa te inga.
A fai nei lai, fai whamasino le, whamasinonga le nei le, fai whamasino siri, ai sau le unga, ia wale na ta ua le fionga taitai siri nei. O lai ai langa interest kongo le media, lunga lai ai ia fuina le longa fui yonga i tonga me nei. A fai lai sau, a ure tu sai maltulanga o le ai ia na ia i totono, le afia i totono le. Ia, toi ore o tato a pili, ia, koe kongi vele o tato tupe. Ia kongi vela ko kupe. O le pesini da, a manguia na tātou watu lai mai. A le tātou lore nei, le mele na whai. Wha maka le asenga yo inga kau kako whai e whamsingu siri. Man mea le, e oso fia pe a wha pe loa kau unga o mene. Iwa e... le na whai mai e le fionga tai siri e le orung, e le mawhainga sola ingisi pāngeka. No winga i ai le tua patatua mea uma nei pe ato tula mai le tapipi lo fionga fai pule le ai nu o le nganga mele te tama fai e fai e le se le fie so soani e tongi le maa pe ama namam taupu ai le mele le akuna duai e umai fofa mangalo pe umai fofa pe walu ka ko kupe ai le se ka ungo mele e ka unga fai ka ungo kanga ka fa pengela o fionga fai lotus e va fitaia e an memo mua ia melen tatal noa ia e le mawhai on koe whaola mai kupe ngea le tunu. Ia, ngā kupe mau. Kupe mau kupe ngea le tunu le whai whamsinonga nei. Ngā ngau whai unga u pai o mea lava i whinga malo. Ngā lia la. E whaola mea whawhitai le tua. O le alu kako kupe, ai alu au ngā. Alu au ngā o lenka ko malo mai e whamsinonga nei. E le i masinga fuara kako wafu. E ki ngā. Ngā lia la. E whainga kāngi mea whai ngai mkako. Ai whawhetai e le o alu fuaru ko wafu, malingi mkako. O le alu au ngā mo le tātou atu. Mau te kiri pēa la kou la whai ai. O ainga i ngai kaimi mkako whinaunga nei. Wa e le koe pē, e mo e ke le koe morku pē. Ai le koe pē whai unga nei. Moi. E ola pēa. E wha mau pē kongo whamisinonga ma kongo le kala whaso piko sa moa. Ngai whai unga ki kele ngako whaia. Makako a whia ai. E iai pea, a karangoa me kako whangau kamu kako makukua, a ia o wa ai whamitinonga lele ma whaiunga ia whai e kaimi o mako. Sa mako msosuanga. Pengo mengi, mo ai, mo sa mo mo tu. E le mwhai lanko e mo matika ko kupe to le forma inu u. Moi. Ai, o le mo whai, o ngā ave e sea, o le whaau wau e tātou, ia, mena mai na mali liu ai man malingi le toto tato tua ai tato tu tas mo fa vai sa mo fai no fa vai na constitution ma fa vai tato tu o le la tato tu so le ama fa au tato o tato mta fa yo ile la ali e ke vale mai le tato tu ile ai ku vale ina le tu le sa tato yai le ala uma fu ai o nga ko fa sa o mengin fa ma fa mau tu lo na fa vai o samu o le ka ko fingão o le fingão foi le feito o fa vai dala ko kala e ma fai o pa lokale le fonta lai la ko maule le ala fa ia le lo isi e le me ka casting le ka va ki fa longo por kalambe le alisia va ngi sile ka loke ma fa ka pe mai ma lo kai mi wai e le kai ya o mai ma mo lo ye le ka no mai o mele we lo ma ma dia ke le lo ya pa ma o lo ma fa vai la mo fa ko va fier ngi mo kises Bela na le foi mai la tu o la ko ma wale foi mai a fa fea o fon kalai o ia o le ngole mea o yo le su le kumano o yo foi puli e ka folang fa ta woro nga ya ta pa ro kai pe o ma ko is foi puli le la fa ya ko o kala ye le fa ngi fa si ngol vaso teni le la fa ko ka ko lo ia le nga ma yusila ioi ai e tau loa. O mo na ave se e fa vai la ia tau le ale. Ar fo talai. Ar fai pure le. Ima o si tia lo tu la. O ia or fo talai. Ma le la. E le o se tu langa fo le ma o lalo. Or tu langa fa vai. Fa vai. Fa vai. O se tu langa ma lunga o se tia ma lunga.
o le vaenga la le no tia e e po mga ipui ngala iki e le mafai e ia o nga paloka se i vanga na ua kukusa Malia la. ya folo tawalna ai le mafai o na palota se mta upu deliberate vote wa lua ko nga vote o le paloka me ko deliberate vote se mka up e man me ka o casting vote pe a o nga kusa le me ia la o me nga ala man ni no fa vai man ni no fa vai la le a pa pe fo kalai o le me fo nga o ka taluai o le o tanina o ha o le fo talai o fa fo e le fono ia ale la o ya taule pa le pe us vai pule ana o e ina o ya tau e tu le fa fo la pule pe afia o le se ya ka ko e control se fo ma fa yeso ko nga ma pule a o fo nga o ye ina pule a o ko pa le ai va pela la ko le pule ko pa pe le fa ye e se fa pule le ai o si tia no tulang si tia no tong ma ya matu uma ona le ona mele ale fa pela o ave fa mo yanga le tanga o tongi mono tulang ese tono le parliament e ko e va e ma oi e le ai le fa pena la ma ninno le fa vai ma tal ona fa vai le marusa mo to le forma inu e o mai le so e le pa no ka se fo talai Malia la. o le si le me ka kilo ye wai ni no pa ye ngi fo ku a fa yo o ya dunga ya fa ngi ro ya ka ro fa ngi mo a su e la ko ya ko ka tambra ko ngi Malia la. fe mi kai mo a kupela ya mala ko mela o mau e kupe ngi a kupe la fo la tunu le ma ko le le ko mo pai pa ni belei ko le forma ngu le ai le ngalo fo le chapipi le fe mai tamatane me to le fo e de oku se echi i se fofonga petalai o le nae defende e ia issues lua o le echi said e lua vai tolu is 36 but the speaker said AG said to him 2/3 is 35 na wingala ya deu mam nama foi facility não to fai yatu na wingala foi tu le KC o le finale le AG kako ya iluma foi lona tu langa tuian fam talanga na fai ba lenta tu fal ngom malfon e ese ale fam na le speaker de AG kako ya alai pa me le AG ya o le 36 o le nampanga e fa mai le kamaro fa mai kamaro speaker 35 ya le anga fosiena nga paroka ya o te tonu leo man naman ta pude fa tai foi tamtane e on mana ya mia mana man le ta tu langa le tau na kele lau ka fa se ya o le sila tu langa na man nama fa ofisidi na fa yatu no winga o tupene e le to e maua mai mau ya ale o tato Malo a fo nga kau kala e tu pen malo le mai mau finga lo banga dia ya tato mari ia ya tu peto e maua ala mi tonu ya fatu mawina ya malo fa time fa mang le tu langa tato se e tu lava le fai pule le langa e televisi fi avento ina a sa tani mai to ina ai fai pule le o ong sembo le to lupe ilona fale hanga inga le to ina mana ngan venga le ale te ba ia tulunga pe pai langi em kwa ke deri fare kongore fai pule le yo kele yo kwa ke le fare kong ya kele lo vai ke denga u kam fai finga le pa bolsia a finale a le finanga le te sidi fa matala mai vo ia le ya e mai fale tala to ina le ta uma to ina mela te na e famtala ya le faina ai kau do se me le vinga de lidia o mingo faro kamino miro sto ina ngi kam fai ka justify nga kale mai ko inga fale nga ko inga e me ia ngi to pusi so swanga kala kili to le forma inu e o mai le to ai mo ni mau le ko uma a te ia lai pa le ko
o mai le so e o kai ele vai longa ko e lua kua o le ana me vai ai o le mea la valer ko a vera kusi ka ngi so yangi ka mo fai yangi fai se wala e so ngi ka ai le va per o pele ko le pe fai ko le a le fa ko o e ama le ai wa ngai se me penga o le va ka o mai se sin kai mini vale va le o ko ni ko pa o le so le ko ki le ko le ka mi ki mo ka mo le ko pa o ma ko kala pa o le fa me fa nga se ko le pa nga malu sianga e fa i fa ngua e fa ele o lu le o fiu fa ka mo ko lu e ko e me fa mai ke sa ka ma mai le o fa ko nga moria le mo ka moria e me ko inga pa ni puni wa fa de pelo e pelo le ho fa nga mai lei le ko pu ko ma no a maka lava pesca salvanga le o sau ale ni fai pule le ele maliu ku au ska ki hore tu au sau e le ala u ka ko pia ni o i ar fai pule mo moka ole ngol maliu sabtiti le mo le o ke o pape o me o ke ole ko sau wa le ko ki ko kala le o ko so ele fai pule le ko so mo o i ale o pisa ai o ko petesa o ia le maliu ka ki le wa ia nga van ma ka fa pera ya vesi le la fa ko kala le nga o i le a fa le ka me ia ko de ia ale se ele fa tenga ko fa ko le ka ko lo o mai le o ke dia lo ko pe le ko su em ka ko interfere nga le ele fa ka ko me bo ela ko mo de ko ia ka kala ia fai mai oka se ma ele sa ngo sa ono ka ni ko nga wa no le se ka tu ka ni wa ko lipoki o lipoki va fe wa i fa fo ya ko ui el fo al malo samo em ko fa sa o kupe mo ni ko le forma o mo ko ke kele ko ke kele ne nga le ka fi el ko inga mele mala mkanga o le mele le mo ha fa se fa suyo fa se fa ia ka kala le mele fa kanga ko ngu fa foi ave fu asa mo nga kele kupe mo mai a ka ofi ko le o mele mo ke o ese ka ofi mele nga le ko ko le fa me ko le la fa ye le nga ko lo uma le ka ngo ko ka ko le ka wo foi nga le ka ko vai le ka mai ngi ye mele ka drona la ka sa nga ko le fa pa o e ko ka si da o ia le lupe ko e ko ya o ia le nga fa ya mo me ngi le ka o kuila le ngo de me ko me al me la do le fa ka ya si le nga ko ka le ko ingi ya ka ko va vai mo ko ma wa ya le sopo ale ma ko wangi ya e ma le mo mea fa le ko mo ma sol kula fu mo ile fa kai pio le kasinga be finale tate va ai tua finale le mele ye termine ya wale ai se talandoa finale le fia malama le tunu i isu ye tupu mai ale wa talandoa mai finale falanganga le fionga le tete sit umma le dei de ta fatatanga o le mea na le fai mai umma le dei pe se mea finale wa alo yai wale ai se mea me ta umma le tunu umma falanga ka kaisidi falanga fia me falanga ka kaisidi falanga ya fia me na wai o ngala kula ko sui sa mo if so swangi la ko sui vinga no mafkanga tenga la ku me pongi o mamafa ngal venga o kwale do po fe alo fa fonga anga le tunu le ya ko mana malama le tunu ya la uri mang pepelo ya peyo mo ka lo mo pa le venga ai ko va ko ofu ami merka malo ya po ame fai nga of ko vai ko ko ia manai fa malo la vai la fio ngai le
O le tala lava na tusi mai el matou au lango. Ale maota tatou au lango al maota. Po le ale mea ua ofu ami ai ia. E ku ia popole fua ka wale ala i le ulu pele ami. Eu fiquei que pilo video nga fa pia ia ka wale ulu pele ami. Awo, ai la ufisiri la ufionga le li fai pule. Se e toi fa matala mai lava au fa fufonga ne mamado le atunu. Ile masau le ana masau mai ai fa matalanga la auli. I wa mimika fa vai wa pa u lalo le italafu le mai le piliona wa pa u le fia. Ia a o lea wa sau no so o ai le fionga il professor to fa manino al fo mai o tamau ainga. Ia fa pena professor Dr. Afualo luanga lau fa mo tauloa manu wut salele tu torva. Be se fo ila wa fionga le li fai pule. Ia ma le fionga il taita isili. O le mea lava lea sa tu ia ele. HRPP le totongi na le italafu. Lea lava e sawa i lava le totongi na le italafu. Ile ai la senga luenga a le fast o fai ana pa wal me o le alo le italafu ia le mea umana tongi lua. Fai mai ia le professor an fa pea la e yesa la tonga luenga o le toisi ile ilunga fa te le atu le totongi na le italafu. Pea we wa mana o ia ai o le mea lap se sau noa wawo pe o le mimika o le ainga ia pe ia o la e fa valia ia e le valia sa mo la o fionga al professor la o fionga le fai pule Pakutai, o le mea makaukia. Pakutai wai la ngan me lea mataupu lea ainu. O le mea kau te mau a inga. Mea tau te mau a inga. Kene yalong whaapea i larulangi. O peti ki onga, lau ai ka lafu. Ai o ai Amerika lea kongo pikusiri o milio ngea larulangi. Ora kongo nga pikusiri kene langa i ka lafu le i larulangi. Ai o le mea i noa inga ka o le fuar ka mau a inga. O le mea ka o le GDP, Gross Domestic Product, le kau au wha inga, o le ka mau a inga o le kongo. E o este le tapiti, o ova le lua piti onga, le ka mau ainga o le kongo. Ova mamau. O le mea langa, e te puanga i ei, le ako o le aru runga. O ke fia inoa la, te fia le a whainga ka mau ainga o le kongo temingi. Wa ilo o le, e o man kausanga kia ingi, upa o i lalo. O kasi malu. Rongo winga, wa makua pa ur ka mau ainga o Samoa. Karunga ako kong. Maria la. Ako kong. Le mea ka le vika sila nena vika mai, le foreign service. E ako kong, o atsulua masinga. O atsulua masinga le foreign service Samoa. Tongo lea. O ngā wenga ia rita pipi ngā bifafo. Kamiki ia kako RSE. Ia maka wenga tonu la maro. Wa kupeli. Ngā wenga rita ele ngā wenga lako. O le ai ka lafu, ia ngā ufa mangingoe e professor Markai Kaisi. Ini ka ke fiu ufa mamala. O le ale o ngā ia. A usafa le kung. Safa le kung. La le ka lafu le fai le pe o le pawa le pe so oingi. Tan le ka lafu ka ngam ngam. Awaso ia. Sa le le ka lafu, kongi le ka lafu. Ko le le pawa le pe. Maka mina ka lafu na ale pe va solo akol pawa. Le anga fa le mai. Le anga be uma. Kere ka ngo ka ko nga ole fo le ka ka so fuanga. Maria la. Fe la me mika me ngame. Ai ala ka kamala ko ka la fa lo. Ka se adu me ai. Maro. Mo ga ko e ko le la filo. Se fia kong o or ba Australia. Le me o pa o ia ka ma ai nga ko le ko. Ma. Anga me ala o ku pe ai ko kong ele cha pipi. Ma ko fo eu ese le cha pipi. O valu ka usanga. Ele ko se ka la fo. Ele se ka la fo. Taral me o. Ka ngari lalo. Ala ko pe le ka la fo le ko se ka la. Ai o ai ka ku le cha pipi. Ko fai mga luenga.
Malela. Kikele. Ai aku la kongi e kara fo ki ngai fa fenga ola ko. Tela kara ola ko. Ele kara ola ko o ne kala. Ale kara ola ko o le a e ko me fa. A ko me fa. Ale nga me ma ka ha bi ku le mai. A mai mangai milion. O le a le me ko o mawa. Ese senga la. Malo. Ya. O te do lewa na mawhai u tātou whatatanuanga mlo siunga whereu tusi lang whawhai. Ai whawhtaitele lava mo manei o te reo mea ia. E toi whamamlama, Nanga lepe pelo i la audi, te pelo mea lea lena e tāwan le. Ia o tangata whainga renga ia whawai teimi le alu dunga tātou tupelea. Ai lai mimita me la audi, ao la tō whainga whawai, e tā ofi sa moa. Ya ale sau mi bit kamai pe pelo mele tunu pe ia kama vinga yo nga fa ko fala inga ne so le mako pe pelo ni ka nga kasot le sidambia e ia masa salonga le foi e te do matu senga e masa salonga e u fon mata pule e ko e ping ya la uli mong se mo le okio tua o te tali tonu e ko e ping ya ko lua le ma le fa ia fam snonga ya o tasina me te le wo leva na fatal tali le tunu i lauri ia ko rua. Lauri ia ia. Ia, le la ta whataitari. Lenga mai la vai dunga o penga whailangi. Toa whātangata ia na mai. Ia whia malawa whionga. Ia le sto tolu lea. Le la ta whataitari lava. E ia le keimi e kua maofa nei mea lau whionga hero. Marore usa. Ia peo tato mena mo lisi tato whatatanoanga. Langa leo vai atua. Ia wa sau e duma na mea. Sau e duma. Ya, fiwa nga ya ele ya sesi na to pisa na me uma a to tasi na vo onsemo o ia le na to pisa mai ile me alia ia le na side no tipe to nga vai ia le la to saudunga ya e sa le up e sa o le up ya ya ta ton sa i o te do ya sa no mai ale mea kai ai te au ele to wa o se na mo to yo fa no no o le ti ina o tolo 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 o le me suela mi con o alo ka ki ko wa o se o ai mus ai fa veta o tolo o mane eu sa or con wa le a ko i la ko fa fa ela o kau ia ko le wa ko uma lapa le sifi mana va foi fa ko fo ia le ko ko uma le masinga nga ko kulia le masinga ia sa o lava e o mai lava e o mai lava nga le la o mai masinga ia ko ngai vai aso le uma foi kau au sanga foi kau masinga le foi kau aso o ar masinga ngai la ia te ia e pa tau no o tra sino ka ko o sai o le kali mo ngi mea mo umai fa misonga ma dia da wa ka ko sai ma lo lava ia al me ngai ka ki fia hole le ia ku sa pe ka fa se sa ka ki ka ki fia wala ngala ka fa ngwa ko le sa ma dia da mo so ya ka ke malo o le li ki nga fa o le mo ko ia o le ama le ngai ke malo sia ia wa ka le ko yo ia o lo foi la o ko le ia le ki o le o langa ngi ma la langi ka ke o la ia e mo le ia le po Oi. Ola mo ai no po sa ka le po sa ka ya. Ai mo le. Ala malos ngai role le nga sa ro. Ma dia da. A ka lo po le le mo. Ia le mea. Ia wai. E piwa mo. E fanu lava. E fanu lava. Le ambiolia. Langa e turi lo ina la. Oi. Au wala. Ia. Le so do fulono me la tato ba ai le muleng ai nu ya fa tai te da va le wa alo ma dia foi pside le tunu fa tai la vai la wafionga ile li fai pule mo tato pokalame ne yaso ai mo moli fo le fa malo mal fa tai lo ono sai mo ia le sa o sa no anga to le fo o le o to mama o fo ia o mai la so luas fo ma le ono me ia tato tilo le ma fa fonga le mama lo le tunu po o ai le au tala pepelo le e ola nei le lalo langi le nei wa fai tu a inga ia e sanga tu wa ia ila wa fionga ile li fai pule
i le maliu ai o lea fo o te talitonu foʻi o le faamasinoga lea i laso 2 o me o i foʻi ai iloa ai ma le tagata sa maliu ai tamaitiiti lea e vavala mai ai i lauaʻu lava ia iloa lauafioga i le lifaipule ae faamālō le ono saʻi e le se mea faigofie mo le igoa ae taʻuvalea i nei mea faufau mea faaloto leaga ia ae ui lea fai mai ia le afioga taʻitaʻisili ia o nā fesoasoani e totogi foʻi lou pasese i le mālō e faamamau pe a fai ma totogi atoa i ma le pasese o Sharon ia atoa ai foʻi manai o ualo auā e lē o tou gagana lava i ni mea o la lava e fai latou ia anā foʻi e olo lava le fua ia matuu atu luma o le atua mafatiaga ona o le tuaʻia o lauafioga ua toto ou lima ia liia le atua i nei tuaʻiga uma a o loo e manuia lava lauafioga i le alii faipule maua lou malosi maua foʻi lou lototoa ma lou ono saʻi iā tili ia e tetee atu ai nei faafitauli ma finau malosi toe tulaʻi mai tatou HRPP le lumanaʻi faasaʻosaʻo nei mea uma faaletonu e lē ua tatou oo iā me toe tolu vai aso ia oo loa le faamasinoga lea manuia faigā malōloga lenei po i lauafioga i le alii faipule ia ae alofa atu foʻi le faletua iā Sharon ia salo foʻi ona e taringa le faletua i te lua ofo iā Mac ia e faatofā mai e le mamalu o le atunuu laufioga le alii faipule taitama ia o lea e faalogologo mai e si o toʻalua alau fai mai fai aku iā inuu kakia ia le malaga leo le faafau e le akogo le iloa se aso a le malaga e Oscar e kogi mapasese ia pakipaka kou awal pole laufioga le hero awal pole ia ku faafakaikeli e aoga ai o nei faasoa ma nei talanoaga ia i le se tala vane ai ia mai ai le amataga ia le tatou polokalame lava ia te olua sa lua tumau mataga ia le ala aoo lava i le uma lenei paeiga ia o lua tutumau lava i lē mafai ona avea ia mai o se tala lea i lē mafai ona tuu e tau ona faailo ia so uma tatou talanoa ai e watu ele matou faafetai ma le matou faamalosi ma le matou faamanuia i le tatou polokalame ia te olua ma le talia mai ma tatou uma lava o lagolagoina le tatou polokalame lenei ia faamanuia le atua i tou taumafaiga maua le malosi tino ma le mafaufau aga aua tatou tosolomuli malosi ua tele o leu tatou vaavaai ia le aao le lii mea uma lava a le toai le faafetaitele lava ia afetai foʻi le tatou aulagolago ia lava le tamafaiga o le tatou lulu ia toe faamanatu atu pea ia le au tou faafofoga ma ua i vaega o loo alo i tatou seleni ia o le saʻili le amiutoga le mea moni ia afetai faaloausila ia ma lelei ia le alo latou pepa au kilagi ma Christchurch ia ma se foi tatou matou viiga faafetai faamālō ia tatou vaega i Queensland ia ma tatou vaega i Melbourne ia mo le Blue Hearts mai latou uma lava e ma se foi tono Samoa e lē faavaivai foi le makoigei e le makuā lagolago o tatou atunuu le mele ua iai ia ave ai faamalosi nai tagata ia e mo ia kalavole le replacing America a kaka faavaleaga kaka lea kaimi ma le kaimi e le mega faavaleaga kaka uma i kaimi uma tau asinga faavaleagei sao kai au e le pe faavavau e faavaleaga tagata e le mafai o Samoa uao e mo foi avaivaiga kakaka e le ai usao ar kogi salolonga a le vaivai ai le vaivaikeli ioe kele lava ia ua ai foi upu sala ia o kamusanga lava e pamagingo ka como ka upu me o mai fai ia ai mai mole kwa fa kele ia te orua ia ele nei vai aso ia mon fiau mon galuenga ia apena ona fatasi le tua fa manuia aftai foi ia te o leo mola producer football ngi
ia so soagi ka ame ia fa manuia foi le po ia ke o to uma fa fo mai ia God bless fa ftai lava to fa so fo so i fo ia lo fionga le ni fai pole tai da ia ma lo lava fa tai le ma futa mai to tele man was tata watu no tata pokalame nei tai au a nei tu la le fiafi e mo moli fo fa ma lo mal fa tai tele lava le susunga ia folo toto a fa masanga mai Western Australia le wa uma ona totongi mai ia la se lauta la mo la na tusi lulu e tasi fa fetai lava tai lava folo toto a fa masanga ia lea wa uma ona upiki ina lautusi ia ma o numera leo lautusi ia o ele pase se mua lava o le tatou vaalele i le vai aso nei lea la wa amata nei ia o ia tole fol tatou pailaki le tatou pailate ia o le pase se mua lava ia o numera ia o lautusi o le tasi ono tolu tasi valutasi tasi ono tolu, tasi valulua, tasi ono tolu, tasi valutolu, tasi ono tolu, tasi valufa, tasi ono tolu, tasi valulima, se ia o lava i le tasi ono tolu, tasi iba o, e o mautango e text tatu ia le tusi le i te tonu o lau. Ai whaataitele lava i le lango mai i le tātou wha moe, ia ma le tāpena ina o le tātou wa alelele lona fitu, malanga atu soso ani malosi, ia i nei mau whamasinonga e alo atu ia le tātou vaenga whaakufai. Ia ai o te talitonu Samoa, whai unga fo i leo le tātou pokalame e mon nei pō, e mo mori lava le whaamalo, ma le whaatai ni mafuta mai le mātou apio fōlinga, whaapia fo i tātou YouTube, whaatai tele i o tau whinangalo ma neia, ma o tau whinangalo ma tangofie, ia e sosoani fo i tātou mta upu tala noa ina i lunga o tātou penga te whailangi, ia whaamanuia lava le atua nei pō ma ona malolonga. Nisi o lo o whaafonga mai tono whalifai ngā luenga, ia whaamanuia lava le atua ia te o tōma whianga i matiuto le nei pō. Ia mai se whai ngā malolonga le mamano le atu nuu, ia se sunga i au nā le atua ma whale tua o ta māma tina mātutua tupu mai e o Samoa. Tauia ina ia manuia whai ngā malolonga le nei pō, a whai fo i ua iai senga ngana le au nanga nei wale tusa malau fina ngano, ia wale tau tamali i foi. Ia whale ia i whale o le atua lo fina ngano e maangalo ai au nanga le Mount Samoa o vi ingo le atua. Tātou whiloa i tātou pokalame i le asolua, pe apu le alofa le atua e momori atu i ailo so i fua maso mātou wola, manuia foi tā penanga o tina mo le lātou asasa o tina i le vai aso, i le asasa o lo onu manai, ai whaasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa o vi ingo le atua i sini au se tāria.